2023 dia prome y 2 di juli riba International Raceway Palo Marga. Dos dia yena di emocion, tempo abou y speed, cu entre otro, Junior Dragster, All In Bracket, Sportsman's Bike, Front Wheel Bracket y wanta duro ora e cuater cilindernan topa e motornan venena di ocho cilinder den e categoria Import versus Domestic. Reserva bo entrada pa unicamente 35 florin mandando bo WhatsApp libremente na 742 7000, 742 7000. Dia prome y dos di juli riba pista di Palo Marga, Aruba Summer Nationals, un presentacion di Hot Wheels Racing Team y Chichi Snack Truck. Ma gana, Instacash ta on! Gana placa facil al instante! Cu Instacash, no warda pa haya sa si pa gana. Cu Instacash, yega gana premio. Insta, gana premio al instante! Cu variedad den wega, cash den man lihe. Instacash, cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando binti aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa binti aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabay, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermúdez i mi a disidí di bin kinan. I Dòkter Bermúdez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bis'é si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, también sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por biti nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause. I ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia, mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te dimas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion den bo ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai buske. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Bo data kaba trobe? Ai nan. P'esei mi ta ku Digicel. Semper mi tin data ku Digicel. Ku Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin. Data. Sin fin, shete dia ta sende. Sus! Koito pelicula! P'esei mi ta ku Digicel. Semper mi tin data ku Digicel. Ku Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dorna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV pasobra ey tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba un felis merdia, un bon bini, un bon siman na henter e pueblo di Aruba. Nos ta kla pa kuminsá ku e notisiero. Un bon siman pa bo i laga nos ranka sali mesora ku algun informashon ku nos tin. Laga nos kuminsá promé Ku nos restaurantnan, ounke mi kier a bisa bo ku Red Fish ta será awe djaluna, mañana ta habrí. Prepará bo mes pa saboriá bo piská na Orange Plaza aya na Red Fish. Tambe Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Einan bo ta haya bo kuminda, pero nan ta será tambe dianan aki. No lubidá. Wendy's! Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá i su sandwichnan. Den combo, drive-thru restaurant ta habrí. Pasa na Wendy's awor aki i saboreá bo lunch. Nan ta habrí te ku anochi lat. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. Awe nan ta habrí bin na kareda. Yera hopi tata biba manera rei, kome manera rei aya na Kowloon. Sí, nan ta tei habrí ku nan menu pa di tata i tur hende kome dushi i pasa bon aya na Kowloon. Nan a saboreá nan fried rice, nan a saboreá nan kuminda, nan kalko a la parrilla, nan steak a la parrilla, nan cut small. Henter famia pasa bon ku nan tata, e rei di kas a kome dushe yera na Kowloon ku henter nan famia. The Grand Fish Seafood Restaurant awe ta habrí, nan tin nan special pa bo. Awe djaluna nan tin nan kroket, ya, bo ta un kroket promé i despues bo por kis entre bolognese pasta i fish filet a la meunière. I nan tin nan menu regular tambe ku bo por kis for dje. Bai purá, bai saboreá bo kuminda ora ki bo special na The Grand Fish ku ta keda na Coral Plaza. Mañana ta será. Kòrda bon. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo ta haya bo wrap, bo sop den diferente tipo di pan i tambe bo salada. Bin awor aki na Subway, eat fresh, eat healthy, biba bon, baha peso komiendo Subway. Café Amarelí, kuminda krioyo, kumindanan rubiano, nèt pa nòrt di retorno di Ponton, 583 1889 ta e number di telefon. Marina Pirata, seis or djatardi, mi ta invitá bo, bin sinta riba pir, bin saboreá bo kuminda aya na Marina Pirata, 585 71 50. I Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo, Aruba su loteria ta keda parti plaka, e 60,000 eldo, loto di dia we, loto di dia, 60,000 florin i ku dos florin bo bo gané. Tambe bo tin e Mini Mega Plus pa mañan, 410,000 florin, 410,000 eldo ku shete florin bo por gané. Djaranson bo loto sinku, jackpot a bira 210,000 eldo, 210,000 florin i ku kuater florin bo por gané. Tambe Kòrda ku bo por hunga bo Instacash. Bo no mester warda sorteo. Bo ta hunga bo numbernan i e Instacash bo ta gana plaka mesora. Mesora! I nan mes e mashin ta sak'é pa bo. I Multi-X bo por hung'é ariba bo Lucky Tree i Katochi i bo ta multipliká bo premionan ku bo gana di Katochi di Lotto. Marichi Printing ta prende bo shirtnan pa bo. Nos tin tur size di shirt. Tur color di shirt, e cantidad cu bo kier, e size cu bo kier y nos ta pone riba shirt loke cu bo kier. Esey ta Marichi Printing. Nos ta borda tambe, nos tin machinanan sofistica pa borda. Eden Garden Coffee House. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Sheto di mei nos ta habri y nos ta cuminsa sirbi bo bo desayuno, bo koffie, amor perfecto. Un dushi luga pa un encuentro den oranan di mainta. Un dushi lugá pa bo yega bo merdia, bin saboreá un bon lunch. Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat ta warda bo te ku oranan dja tardi seis or. Wikènt tambe nan ta habrí. Pasa un rato i kome dushi aya na Eden Garden. Hardcore Fitness Center, Bo ke hasi ehersisio? Bo ke sera bo kurpa? Prepará pa fin di aña? Awel e ora i awor ta e momento pa bo bai hardcore i hunga usa bo mashina di cardio etcetera etcetera. Esei ta ku hardcore. Bira miembro di hardcore i einan mes tin personal trainer tur esei pa yuda bo. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, pariba di Chen. Nan ta habrí na momentonan aki, ya, nan ta habrí na e momentonan aki pariba di Chen na Bubali. Bin na kareda, bin na kareda, pasobra nan ta warda ariba bo awor aki pa bo bin kome. Bin buska bo galiña stobá awe, e special djawe, galiña stobá. Tambe tin sopi karni ku funchi. Nan tin e grouper filé den sous krioyo. Nan tin frikadel di piská den sous krioyo, pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, boneless chicken a la plancha, garlic shrimp, pork chop, tur esei nos tin pa bo aya na kushina di Tuku. Sí, nos ta warda bo awor aki. Yama nan sinku 68 85 66. Sha Wilson Moore ta warda bo tambe. Nan tin diferente tent, sí, m'a laga tent un auto djasabra, el a keda blet blet. Anto bo mes sa e nano ceramic nan a dal riba dje. Esei ta na Sha Wilson Moore, tremendo servicio ta loke nan tin. Mi mes a laga tent auto einan y mi ta bay ot siman y mi ta laga un otro auto tent atrobe. Shete 37 39 39 ta e number di telefon pa nan tent bo glas di auto y tent glas di oficina tambe y tambe nos adultonan mayor ta haya extra descuento. Y di mes e seat cover tambe nos tin pa bo. E seat cover nos tin nan pa bo aya na Sha Wheels and More. Bin cerca nos, nos mes ta yuda bo bisti e asien e e seat cover riba asiento di auto y nos adultonan mayor ta haya extra descuento. Bingo Aruba hunga su wegi bingo di dia di tata y tur hende contento. Tatanan a gana bingo. Ta tin dies wega cu worde hunga, hopi placa den wega y tur hende feliz y contento pasobra dies ganador tabata tin den e dies weganan di bingo. Placa garantisa, wega garantisa y esey ta cu Bingo Aruba. Tur djadomingo bo tambe tin un cuba bo teken pa asina bo tambe hunga bo bingo. Serbes Balashi tapa kòrá ta nos serbes nashonal. Kumpra bo serbes Balashi. Tapa kòrá, nos serbes, bo serbes, tur hende stim'é i tur hende gust'é. I kòrá tambe riba e chel tapa blou. Awoki chel tin su tapa blou. Bo dushi serbes pa bebe. Ora bo ta den boto asina ku solo ta kima, biento ta supla, dale serbes chel tapa blou ei, e ta baha bon. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E potato chips di. Pringles, ku ta bin den diferente sabor. Pone den bo outo, na trabou, ora di fiesta, Pringles e snack perfekto pa tur momento. E bateria Duracell ta e bateria mas usá. Rond mundo, unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center tin bo suplemento, bo vitamina i bo proteina. Bo ta hasi ehersisio, bo mester vitamina, bo mester suplementonan pa kontrolá bo hormonanan, etc. Awel na Gianni's Nutrition Center nan tine pa bo. I diesdos ora bati, Sizzle ta warda bo na Gloria. Bin lunch un rato. Bo ke un lugar di enkuentro, un lunch. Un lunch meeting na Sizzle. Den Gloria, manera bo drenta na bo man robes, bo ta haya Sizzle y bo por bay hasta dinner tambe. Esey ta na Sizzle cu ta keda na Gloria. Nan tin shrimp pasta, Caribbean pasta, tur esey nan tin pa bo. Tremendo ruman. Bebe bo awa y baha peso, manera Brian. Nagico tin bo seguro. Sí, e seguro pa asina abo tambe, scucha mi bon. E tin e seguro pa abo tambe ta kubrí si Dios tuma bo. Si bo bai sosegá pa semper, bo entiero mester ta kubrí. Anto Naji ku tin un seguro spesial pa esei. Lucho Towing ta takel bo outo, yuda bo ku trek bo mudamento i servisio di forklifter. Yama nan 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Esei ta laboratorio familiar ku ta hasi tèstnan di sanger, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di kolesteròl, trigliserides. Yama nos pa mas informashon na 583 14 15. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Bo ke un awega di mesa, bo ke un awega di jackpot? Wel bishita Wind Creek, Crystal y Seaport Casino y sali contento tur momento. De Olde Molen ta warda bo te cu tres ora awe. Te cu tres ora nan ta bay ta habri. Cu cushina, dushi ambiente. Esey ta loke Olde Molen ta trece pa e pueblo. Memey di turistanan, abo como local bo disfruta den un forma dushi y sigur. Footfed di Birkenstock. Tin bo sandalianan i bo sapatonan. Sí, buska bo sandalia di Birkenstock den style. Wak e sapa, ke slòfnan i sandalianan bunita pa e damanan. Nechi, nechi. Esakinan ta Finn Comfort, un kolekshon nobo ku a yega na Birkenstock Store. I si bo ke hasi manicure, pedicure, bai backstage laga nan yuda bo tambe pa drecha bo huñanan pa bo, da bo un massage, un spa, drecha bo kabei. Tur esei por na backstage. La Moderna pakus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Esei ta La Moderna e pakus di e pueblo di Aruba. Ku nan tin nan wayabera, nan tin e kamisa, e dashi, e faha, e karson, tur kos ku bo mester, La Moderna tine pa bo pa bo sali bon bisti ku paña pa tur momento. Tambe pa dama, kora bon, nan tin paña i tambe pa muchanan, nan tin nan sapato si bo mester. I sapato pa adulto tambe. Do It Center tin bo material pa instalashon di koriente. Bo mester di tubo, box, tur loke bo mester, lusnan. Delaste un kos ku bo mester, awel stop kontak, bai na Do It Center na Sabaneta, Kamakuri òf Super Do It Center na Shaba. I na Super Do It Center na Shaba nos tin un supermerkado tambe ku tur loke bo mester pa bo kas. Wingtung Home Center ta warda bo. Wingtung Home Center ta warda riba bo. Kòrda bon, Wingtung Home Center tin tur loke bo mester pa bo kas. Mira kon nechi e kamanan aki ta. Mesora bo ta haya bo nachtkastje, bo ta haya bo stulnan pa bo pone den bo kamber. I asina nos por sigui bai. Kamanan ku ta lanta, anto bo por warda kosnan bou di e korchon. I tambe kashinan nechi, spil, e mesanan, e sèt di sala, sèt di komedó, sofá, nechi nechi kon a kita. Yega aya na Wingtun. Bin mira tur loke Wingtun tin pa bo, pa bo arma bo kas kompleto paden. Esei ta ku Wingtun Home Center i asta nan tin kosnan tambe pa negoshi. Bin serka nos, tur kos pa kushina, di negoshi etsetera, nos tin pa bo. Esei ta Aya na Wingtung Home Center ku ta warda ariba bo. Shornan bai na kampion pasobra e ultimo sakonan di champou si abo kier bo tin ku bai awo. Awo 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 awo. Bai na kampion self service bai buska e ultimo sakonan di champou ku a yega pasobra si manki lama ta bai bira brabo. Bo meta bai wak kon bariba di bo kas tur kos ta bolter pasobra e biento ta fuerte. Awel bai kampion bai buska bo mochi di pargo. Mochi di piská kòrá, bai buska bo mochi di djampou, bai buska bo piská kòrá di plato, bai buska bo dorau mahi-mahi, bai buska bo mulato, un tiki di kada un tin. Tin chicheibi, tin un algo di wowi boyo tambe, filet di tuna, si bo no ke come weso ta tin filet di tuna, ke men bai Kampion bai buska bo kos, trempan trempan awe, prome ku tres or i mei, pasobra nan ta warda bo. Probecha awo, pasobra nan tei pa bo aya na Kampion Self Service. Ha? Kòrda ku ta bai tin kareda no, karedanan grandi di di dia. Pascal, ta bini carrera dia di auto, no? Dia prome y dos di juli, e National Summer, um, Summer National, cu ta bay tin na Palo Marga, ambiente, burnout autonan, keinta slicks, pa despues nan para riba e pista, ne, ne Christmas tree, anto cu tur e traction compound riba pista pa nan ranca sali, y bo mes sa, esnan cu tin chassis swak, Nan lo kibr'é einan mee pasobra ta hopi traction compound nan tin poni prepará pa nan basha riba e kwart mile ei pa mira e ambiente. I ta bai tin tambe karera di Junior Dragster, One Eight Mile. Kuminda muchanan tambe lo pusta ku e outonan di mini dragster. Esaki ta e Aruba Summer Nationals, Aruba Summer Nationals, ku ta bai dia promé i dos di yüli. Wak pa abo ta prepará pa bo bai join e karedanan aya na. Pa lo marga. Dushi ambiente ta bay tin. Nos adultonan mayor awor ki tin un number pa yama, un bintisinko. Si bo ta un persona ku bo ta boso na kas, bo ke papia ku hende, bo ke sa di aktividatnan ku tin pa adultonan mayor, ta un yamada bo ta hasi. Un bintisinko, e no ta kosta bo nada. Bo ta yama, e ta kosta bo, e ta ranka kachi telefon, no. Ta un bintisinko bo ta yama i kla bo ta. Pascal, e weekend aki varios hende a fayece. Oh, bo Ta bari un tras otro. Sla masha duro mes pasobra ta hendenan conoci. Conoci. Hendenan cu. Hopi stima. Hopi stima pero cu no tabata malo. E ayera ta cu hopi dolor pa skibi un noticia cu Lucho Geerman a bay sosega. Un gai masha social, deportivo. Fe tempo mi tin tino mi conoce na bibliotek. Ta hunto cu cu Jaime Dabian, Pedro Dirks cu tambe fayece, cu ta tata di Lionel Dirks, Tico, Niax Rasmijn, ta e grupo di benderij, bo ta comprende? Anto e tabata malo. Dos siman pasá e sobrino ta konta mi ku dos siman pasá nan a bai nan tin un un rancho asina aki kanti awa trae Kapel Alto Vista anto el a mane bira malo el a mane desmayá el a kai flou anto nan a pensa ku ta e kalor el a kai flou òf e kome bon anto nan a yama ambulans pero ambulans no ta yega te na e rancho ambulans ta yega na e kapel. Anto yori nan mes mester a transport'é di e rancho pa kapèl, i ora nan a transport'é, pa ora ku nan ke yega i nan ya el a lanta kaba, anto e di ku nan mi ta bon. Asina mes e personal di di IMSA, di hospital, di ambulans a revis'é, anto el a bisa ku no, e ta kere ta kansansio, el a kai flou. I un kos si e no a bai rancho mas, djina el a bai kas. Su mañan e ta bisa ku e no ta sinti bon. I e ta tin tur e síntomanan di un ataka. Ta tin dolor den pecho, kansa, su speech, su papia tabata manera bo ta papia bo ta papia fastioso i e ta sinti su kurpa, su pia ta bira pisá. Anto di dos dia, di tres dia bo e ta ke malestar ei, e ora e men por a wanta mas el a bai hospital. El a bai hospital bai purba pero e nan dame el a. El a keda bai atras, bai atras, dokternan no ta mira, no ta bin, e no ta drecha, anto nan a hink'é den koma, nan tin induced coma, ora dokter mes mandabo den koma. Ku e echo lamentabel ku ora nan stòp di dun'é remedi pa bai den koma, e no a bin bèk, el a keda den koma. I i djinan i bo sa ora bo bai den koma den hospital ta un komplikashon tras di otro. Ora el haña pulmonia, ora el haña otro komplikashon ku no tin nada di haber ku e atak. Loke nan a bin deskubrí spita ku e ta tin un ader den su selebro ku a plòk i mester hasi katerisasi etsetera pero el a bira difisil nan kier a mand'é afó despues no mand'é afó nan asina Aruba me. E ta drumí den kamber ku nos kolega Mimi Rosel Coleman, ku tambe manera mi a konta bo a haña un reto ku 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 kurason etsetera. Un light stroke Un light stroke, esaki tambe un light stroke. Mimi danki Dios e ta rekuperando, ta bin bèk. Tambe keda ku poko side effects. Kon ta bai fásil. No por kambia full. Mi ta kòrda nos kolega Ruben Garcia tambe haña algu asina un tia. Despues el a kambia full su forma, su sistema di kome, di biba. El a kuminsá kana, kore. E ta bai delastro un maraton, e ta partisipá. Mi ta kere el a rèk un dos aña mas di su bida, pero hende ku sa ta bisa bo ora bo haña tipo di. Di retonan asina ki ta un mensahe bo ta haña. I eigenlijk bo tin ku mobilisá mesora, rápido, pasobra kada sekònde ta konta. I ta e meneer ku a bin poko dia ta kohe metro awe, e meneer a bin di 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 e e e fundashon kardiovaskular, su mama ta president, e De Palm, Azria Palm, el a bin konta ku e bo tin ku move lihé, p'esei nan ta yama e kos fast. I i i den e fast e T ta di time. Tempo ta crucial. Ora bo sinti bo haña sintoma di dolor den pecho, bo ta cansa, bo ta papia malo, bo no ta bo bo palabra no ta sali, bo lenga ta bira pisa, un banda di pia ta bira pisa, ruman ta ataka bo haña bo ta hañando core bai hospital. Laga nan check bo. Y Lucho a ayer anochi el a fayece. Y e ta ta un sla hopi duro pa Biblioteca Nacional, pa su amigonan, ta den deporte, ta den tur soort di ko. Y y y y niun hende no spera pasobra a troba benta hende malo. Gewoon di bay bay na su rancho ke ta bay semper, bira malo, kai flou. Obviamente e tabata malo pero e ta sa. Pa ora bo haña sa, aparentemente ya el a bira lat. Y esey ta ayer anochi nos a despidi di di Lucho. Awe mainta e persona mas bieu na Aruba tambe a fayece. Un homber cu biba suficiente si no. 107 aña e homber biba di su bida. El a biba suficiente? El a biba hopi ruman. El a bira biba hopi, anto biba bon. Sa ki ta hendenan cu SFB ta rabia cu nan. E twin ta rabia pasobra nan tin mas aña cobrando pensioen cu nos tin na bida. Pero, no, e e e e Magina bo Speed ku el a traha no e no awor ku e persona ku ta mas bieu na Aruba ta un señora ku yama Helen John tambe tin shen shete aña un señora di San Nicolas e ta biba na San Nicolas Hopi hende ta ingles. Si hopi hende pero e homber mas bieu na Aruba awor of ku edat mas avansa ta Frans Cruz tata di Maybelline Arends Cruz e tin shen sinku aña el a kabi kumpli na mei ultimo shen sinku. Ta un homber ka stuur auto te ku su shen aña, no Speed? Te ku shen aña. Bo sa kin siña we ku el a baha ku penshun di gobièrnu, el a traha na gobièrnu, bai traha na Lago, bin bèk bai traha den gobièrnu, el a baha ku penshun ku sinkuenta aña, tempi ta por. El a baha ku sinkuenta aña, ante ora el a lanta Fa Cruz. Ke men, bo mira no, kon un homber ki su yu ta konta. Ke ta un gai ku ta hasi tur kos na grandi. El a lanta negoshi ku sinkuenta aña. Mayoria hende ta kuminsá negoshi mas yòn. El a siña toka kitara ku setenta aña. Hesu. Ke men el a Ke men e palabra nunka ta lat ta aplikabel kinan. Nunka ta lat. Esun lifetime lifetime learning p'e ta esensial. I dus awe Helen John ta e señora, e persona mas ku edat mas avansá, shen shete. Fa Cruz ta e hòmber ku edat mas avansá na Aruba ku shen sinku. I e meneer James. Cornelius Jacobus Williams di shete aña bai sosegá. El a, el a, el a fayesé manera hopi hende ke fayesé, den su soño, trankilo, na pas. El a bai drumi ayera nochi, awe mainta el lanta mas. Na su kas na Macapruimstraat tres na Dakota. Anto el a fayesé, e ta segun mi ta omo di Michael Williams. E mes ta un yu si, tin un yu muhé, pero e tin e tin e tin tres nieta i dos bisanieto. Nan tur ta orguyoso di dje. El a traha hopi aña na Lago, un hòmber ku a yuda pa traha misa di San misa di San Nicolas i misa di Dakota. Ke men ta un hòmber deboto den su den su kreensia. I un tanta di mi tambe a muri den fin di siman. Djabièrnè amanesé djasabra tanta Elia a fayesé. Tambe den su soño ta keda na cas di nos grandinan. Basta tempo caba interna si pashent, curpa bay atras y el a den su soño el a fayece. Ta ruman muher di mi tata defunto, tanta Elia. Anto su yu Gino, nos kier a, e ta traha na Arubus, mi no conoce, ta chofer di bus. Nos kier a expresa palabra di condolencia na Gino, na henter famia, na su rumannan, tanta Amanda, tanta Eta, Tanta Hedy, mi úniko omo na bida, omo Lulu, tambe nan tur hopi palabranan di forsa den e siguiente dianan, ta dianan di tristesa. Hopi hende konosí, hendenan. Tin hende ta puntra riba Facebook ta ki ta pasando ku tantu hende asina aki. Tin un meneer ku abo konosé bon di Kooiman. Tambe Raul Schwengel tambe a bai sosegá ayera den un forma repentino riba dia di tata shon. Kòrda bon, el haya el a sinti su kurpa malu. E ta un hende ku ta sufri di kurason, ta hende ku a haya su tratamentunan di kurason. Despues ayera el a sinti su mes malu, a bai hospital I mesora nan a kuminsá atendé kuné pa bai over na katerisashon. I den e proseso nan no a bai hasi katerisashon den lugá di kustumber, pero un otro parti di su kurpa. I a bin resultá ku nan a deskubrí un un ader mayor ku tabata geplòk, segun e famianan ta konta nos. I einan ta kaminda ku e latino ta bisa nan Si nan por, e tin poko doló, si nan por sinti ki lihé i tambe el a bisa nan ku e ka bai su kas pasobra ta dia di tata, e ka bai selebrá ku su yunan. I despues preshon a baha, pa ora nan ke reakshoná, kurason tabata swak i el a bai sosegá. 54 aña, Raul Schwengel trahando na Kooiman, persona ku semper tabata kla pa yuda tur hende i. Awe bo tei, maña bo tei. Imagina, bo ta bon bon mainta, un sa hende ki doló, bèrdat ta sufri di kurason, nan a bai atendé kuné pa ku situashon di kurason i di esei tambe el a fayesé den e proseso ku nan tabata trahando kuné pa mira pa nan yud'é. Hopi forsa na e famia kompleto, na su yunan, na su kasá i ku Raul Schwengel Dios tum'é den su reino ku su alma sosegá. Awe nan a topa ku un persona ku tabata pèrdí. Ta trata aki di e persona van Blijden ku ta ta wòrdu buská ya for di ayera nos a publiká algu. Si, na San Nicolas. Famianan tabata preokupá ku su paradero etcetera. I awe nan a bin topa ku Nelly meimei tur e hubadanan aya den San Nicolas den e área di Fort Heuvelstraat ku ta e kaya di skol di polis. I nos kolega Brian Coleman tabata tei i a bai mesora na kubri e e informashon aki i mester bisa ku den meimei di tur e hubadanan aki tabata ta danki Dios nan a topa kuné na bida a mir'é. I polisnan ku machete den man a drenta mesora ta zwai machete kap hubada pa nan por a yega i habri kaminda pa Meneer Blijden por a yega. Pero segun mi ta un hende topé, no? Brian, bin konta nos, no? Segun mi ta un señora a a topé, anto, pero e señora no ta sa ke ta pèrdí. Anto e ta un storia su tras i ta bon pa menshoná ku den e kaso aki e polisnan tambe a hasi un akto Excepcional awe no pasobra esey no ta un koku tur dia ta sucede ta den e higri solo aki ku machete den man nan mester a bay pa rescata e meneer aki ku mi no sa kon el a yega einan tampoco pasobra mi ke men den tur e hubada ni mi sa si ta su wowo a bira el a perde pero e tambe mester ta tuña y rampuña einan Brian konta mi Bay yega einan trempan trempan ta den bo ruta den bo rayon tambe den mi rayon Prome ku polis yega bo ta ei ta bani su kas. E ta for di djasabra nochi alrededor di diesunor ku nan tabata buska meneer aki ku un pashènt di Alzheimer i famia bati alarma na polis. Nos mes a publiká artíkulo i ta abi un señora ku awe mainta el a sali e ta e ta bisa mi ta traha di rescue tambe e ta kana e banda e ta biba den Fort Heuvelstraat segun e señora su nòmber ta Jeanette pero for di ayera el a mira meneer pero e no mira su Facebook e no wak bintikuater ora dus e no tabata sa ke meneer ta pèrdí. E ta awe lega kas, el a wak riba Facebook ku ta buska meneer Blijden. El a bisa pero moa kayera den mesun área. Anto el a sali buska, anto el a bin topa ku meneer Blijden sin kamisa, e lomba ranfuyá, e tuna tuna, hubada, drumí den hubadanan i na e gada di un patruya den San Nicolas i tambe di K-nine práktikamente nan no por a yega na meneer. Pues nan nan kurpa funshoná komo un traktor, komo un trùk, nan mes mester a. Rosa bai pa asina nan por yega na meneer y despues di un rato pidi mas presencia di polisnan tambe cu a yega cu machete a pidi brandweer tambe pero na final nan mes a logra habri caminda pues nan a logra bin cu e meneer afo y un meneer di Alzheimer no ta sufri di un pashente di Alzheimer y si y personal di ambulance a yega enton nan a logra bai cu e direccion di hospital pero ta for di ayer a caba e señor a mira pero dor cu e no wak Facebook e no wak binticuatro ora e no ta ta sa cu e meneer ta perdi. Anto el a bisa, Pero moa ke yera gaba. Anto el a bai bek den mesun zona unda el a mire, el a haña. Ke meneer mester desnutrí tambe bai nou. E ta, e ta ta. Bo sa, nan a atraká mi bòtri awa tambe, pero nos a hasié ku ku plaser tambe. Nan bai ku bòtri awa? Nan bai ku mi bòtri awa, e manera el a flore. Pero e e famia ta ta tambe yega, despues ku nan wak e transmishon di bintikuater ora ku awa na wowo, Nan yega mesora? nan a gradisí e señora, nan ta ta yora ta gradisí e señora. Segun su nomber ta Jeanette pa si pa enkontrá ku nan familiar ku ta pèrdí for di djasaba anochi. I polisnan bon koperashon ku ku ku. Personal di ambulans nos tambe yuda pa asina nan por logra sali ki manera tambe. Hopi bon. Hopi bon. Danki. E ta mustra ke ta erg si, gewoon. No, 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 no. E mata nan. El a bai, el a bai, el a bai. Nan a bai kuné, nan a bai kuné si. Pero su lomba ta hopi habrí. Hopi habrí. Ok. Ah, spera ku tur kos bon, ku ta nada erg, ku nan por hañ'é. Meneer Blijden a koe kaminda di kabritu pe por a pèrdí ku su ku su ku su problema di salud ke tin ku ta dementie. Ta bon ke el a koe kaminda di tera pasobra e por a koe kaminda di panor tambe bai na kosta pasobra tin bo no sa bo no sa unda nan ta bai bo no sa unda nan ta bai i den e kaso i danki Dios e señora mir'é. I na tempo a bai i haye meu A logra kaminda. haña. Bon, esei ta un bon final di e tipo di storia. Kis tin biaha manera Spit a bisa, e finalnan sa sali malu. Tin hende ku demensia ku ta pèrdí te awe, no hende no sa unda nan ta. Na Kòrsou si, Spit, e notisianan ta ménos alentador ku Aruba. Pero tin un otro problema na Aruba pasando ainda, pasobra pa nòrt di Aruba tin un situashon, tin un situashon kaminda ku un tankero, ku tin e nòmber di Albi, pero promé e tabata tin nòmber ku yama Pacheco. Ah, el a kambia nòmber den proseso. El a kambia nòmber, el a kambia nòmber, en kambia nòmber riba e barko, tankero. El a kambia nòmber ariba ko, pero pa motibu ku nan ta echa baina ku kontrabanda, etsetera, anto, tuma, tuma esaki dan. En por stuur dos auto. No, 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 esaki ta ebo. E barco aki ta un barco cu supuestamente ta contrabandia gasolin venezolano. Ahora bon, na na Pasuit aki ta masha ladronisi gasolin tin. Pero na mesun tin, Smith. No, no tin tin biaha pa e mercado local, pero pa e Sí, ladron poco si tin. di que na bin trece fruta Aruba, na mester a tank na Aruba pasobra nan no tin. No tin, e ta correcto, e ta berdad. E piscadornan tambe ta bisa mi dje pa Zuid cu nan no por sali pasobra nan no por sali bay pisca pasobra nan no tin gasolin. Un pais Pero e cu ta barconan produci gasolin, nan mes no tin. Nan debe hopi hende, anto ta pesey cu gasolin nan ta paga, ta pesey. Ma e barconan aki ta ta tuma gasolin riba lama pa Zuid e mes, nan ta keda hancra. I nan ta bai hib'é otro pais, pero akinan e negoshi ladronisia ta, e korupshon, etsetera ku tin e pais ei. Anto awe nan a señalá e barko, e ta asta nan sistema di manda señal ta wòrdu pagá. Ke bo no ta kapt'é ariba radar kon nan ta move. Ta un plan mee tin e ora ei. No, e ora ei nan a mir'é ta move pa nòrt di Ruba, nan ta yam'é riba kanal dieseis, e no ta kontestá, e barko yama Albi. Pero oficialmente el a cambia su nomber, segun mi na binti binti dos, pero ariba e barco ke Dubai e tin meun nomber cu yama, no, no, e yama Pikachu. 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 Pikachu e nomber ta, ariba e barco, pero e, el a, na binti binti dos el a cambi'e. E barco ta di, di aña, e tin 99 meter largo, 99 meter largo, Pikachu ta scribi riba dje, oficialmente awor aki e ta registra riba nomber Albi, pero riba e barco tin otro nomber. Y y den caso aki nan a e tabata pa norte di Aruba y nan a manda kustwacht bay mira su situacion pasobra e no ta contesta, nan no ta contesta. Aparentemente nan motor lo a cay afo y nan planta tur cos ta plat ariba e barco y e ta bezig ta drief. Anto pa mirando ku e ta serka di Aruba, nan a manda bai wak e situashon riba e barko. Nan tin tripulashon di diesocho persona riba e barko, diesocho persona, i nan ta bezig ta drif na e momentonan aki. Nan no sa unda nan lo para i mirando ku e ta serka di Aruba i pa evitá ku a bin pega den barankanan pa nort di Aruba, nan a manda kustwacht bai tira un bista bai wak e situashon. Mi ta kere helikòpter tambe lo bai i. Nan ta kalkulá ku e barko lo pasa na sinku mia pa nort di Aruba drif bai abou. E lo pasa drif bai, ke men e no ta bin dal den nos baranka, den nos isla, den Aruba. E lo sigui drif bai abou, mi ta kere lo sigui bai Colombia, whatever, un kaminda pa abou ya, òf Panama, pero e e Aruba ta Aru riba Aruba e no ta bai dal. I mi ta kere mientras tanto nan ta buska manera di drecha e motor pa nan por. tin komunikashon i tambe por sigui move ku e barko aki. E ta pe pasa e ta drif bai abou sinku mia mas o menos nan ta kalkulá ku lo drif pa nort di Aruba keda pasa Aruba voorbij na sinku mia pa nort di Aruba. Pero nan tin wowo riba dje, e no ta kontestá radio riba kanal dieseis pero nan a bay tira un bista wak kiko ta e situashon ku e barko aki. A mi bisa bo presis e barko aki ta un un 99 meter, e tin 99 meter i e barko aki tabata yama e tabata yama e e Pikachu awe yama Albi. Ok, nan a kere hasi lanta helikòpter i wak monitòri unda ta bai i bati alarma si mester di yudansa. Nan tin un wowo skèrpi ariba e boto na e momentunan aki. No ta konosí si por tin karga a bordo, komo ke ta komo ke tanker aki ta bon konosí pa ta forma parti di gruponan di tankeronan ku ta para dilanti kosta di Venezuela pa tuma karganan klandestino ku ta wòrdu saká for di Venezuela i hiba nan pa otro islanan den Karibe. P'esei ta tin su transponder di AIS pagá i ta algu despues di ocho di mainta el a sendé i nan a detekt'é i tras nan. Ful un kru di diesocho persona, inkluyendo e kapitan, pero nan no ta kontestá radio. E Kustwacht huntu ku personal di Aruba Port a sigui monitor e situashon i tin tugbootnan ku a keda riba standby Por si acaso a cambia di rumbo y bay direccion di tera, pero pa awo e no ta den peliger di bay dal den nos barancanan, pero ta mustra cu e lo sigui drief y pasa na cinco mia for di lighthouse sigui bay direccion west. Ya, ta for di ora di trempan caba, aparentemente Kuststacion y a meld tambe via radio etc. Y hasta hunto cu Kustwacht, p'e tankero Albi cu ta drief pa Norte Aruba, Yam'é varios bia riba kanal dieseis di VHF i e kanal di emergensia pero sin ningun kontesta. Awor aki nan ta sigui wak te unda e barku ta yega. Traha na 2008, 99 meter largo i registrá na Palau. Na Palau e ta registrá i esei te awor aki. Te ku 24 di ougùstùs 2022 e tabata Pikachu i registrá na Panamá. Despues el a kambia pa Palau i a bira Albi. Pero dor ku e ta kore biahenan di kontrabando no tin potretnan nobo tampoko den file ku otro nòmber riba dje. Ke men esei ta e potret ku tin ku e nòmber Pikachu ariba djele. Esaki ta loke ta pasando as we speak for di mainta pa awo pa nort di Aruba. Esei ta informashon ku nos kier a trese. Pero na Kòrsou tin un otro situashon pasobra koriente ta bai na Aruba tur dia koriente ta bai den tur distrito i E direktor ta shop pa outo nobo. I e ta helemi riba su stul. Pero na Kòrsou no. Niun hende no kore ke amo na Kòrsou, e di no. Na Kòrsou el a tuma honor na su mes i el a anunsiá su retiro. I el a bai ku vakansi tambe paso awor ki e hunta di komisarionan i gobièrnu tin ku evaluá su retiro si nan ta tum'é òf no. Pero pa e no stroba nan pa buska otro hende, el a bai ku vakansi tambe. Boso mes ruim op e, nan ta bisa holandés, ruim op de boel. El a bai di bia. El a bai di bia paso kada bia koriente a bai blackout i si abo komo direktor no sa pakiko. Anke ke meneer ke tin bintinuebe aña ta traha na Aqualectra, es un homber ku ta bin dje nan, e konosé e materia, el a studi'é, e sa ki ta going on, pero e no por para responsabel mas, el a disidí te aki mi a yega. Awe na Kòrsou tambe mainta nan a haña un hòmber mará na man ku pia, òf ta ayera ta? Na man ku pia he ta drif hoga. Kenepa ta kome luga. I despues nan a bai chèk, no ta solamente hoga el a hoga, ta un hende ku nan a maltratá, torturá. Maré na man ku pia. Maré na man ku pia, bent'é na awa, nan ke meta horká. El a pasa na Aruba tambe. I asina nan a bin hañ'é investigashon grandi andando na nos isla ruman Kòrsou. Kosnan straño, no? Mi men, ta manera di kaba ku hende esaki, mi men, karamba. Aruba ainda tin investigashon andando pa e dos personanan ku a yega morto. Nos a informá bo siman pasá ku tin indikashon ku un di nan ta un kuidadó di preso na Venezuela. La mek eigenlijk e kera bai Kòrsou, pero pasa Aruba, en todo kaso e nan tambe tin investigashon andando pasobra nos haña hende, nos haña droga. Pero esun ku a bin bah'é a baha na awa, el a bai bèk. Nos ta dis haña e e lasternan so i e lusten ku no a yega unda mester a yega. Osea esun ku mester a bin buska droga tampoko no yega, ke men e droganan den man di outoridat den e momentonan aki. Pero esei ke men ku tin un realidat ku E demanda di Venezuela pa bin Aruba ta keda halto. pa trese droga, por ta anda pa Aruba, por ta anda pa doorvoer, nos no sa, pero pa trese hende tambe constantemente. Ta p'esei nos tin poco pregunta pa haci y awe nos tin e persona ideal cu ta na cabes di CMMA, cu ta e Centro di Coordinacion di Mensenhandel y Mensensmokkel. Nos a primintié ku nos ta bai sigui un kurso speshal serka dje, paso bintikuater ora ta peka konstantemente, nos ta bruha entre kiko ta kontrabanda di hende i kiko ta trafikashon di hende. Mi tin ku duna krédito e señor aki huntu ku UNHCR segun mi a tene un kurso algun luna pasá na si na e ex Licores Aruba a splika. Pero bo mes ta tin bia kabes i koko no ta yuda i kada bia e señor ta bisa nos ey esaki no ta trafikashon ta kontrabanda of no ta kontrabanda ta trafikashon pero nos ta bai sigui riba dje pero señora bottom line ta ku Aruba ta keda den demanda. Sigur ku si. Momento ku tin un problema na un pais manera Venezuela ku hende no por biba bon manera nan kier i tin un alternativa manera nan ta pensa ku ora nan ta bin Aruba e ora tur kos ta bira mihó, ya e ora e demanda ta keda. Dus ora e nan tin un challenge pa bin kinan pero hopi bia ta wòrdu primintí tambe e promesanan falso manera nos ta yam'el ku ya nan ta bisa e ta fásil bo ta yega fásil no tin peliger ora bo ta yega tur kos ta kla pa bo, bo sa tin trabou tin tin un kas tin tur kos ya e realidat ta ful otro. Ma como di poco di mi sa si señora ta tende den e circulo y por tin base venezolano cu a regresa. Awor cu nan a habri e frontera nan a bula bay Corsou y di Corsou bay Venezuela pasobra no tin trabou pa nan kinan, nan no por biba. Mi no sa si e esey tambe ta e mensahe ta bay bek pasobra awor e mensahe cu e venezolano tin ta cu bin Aruba pasobra aki tin trabou aki tin placa mientras cu no ta berdad. Sí, nos a tende esei tambe ku tin un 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 regreso na Venezuela pasobra ya tòg manera mi ta bisa hendenan ta haña e storianan kon bon e ta akinan, kon fásil e ta akinan i e ta hopi di nan ku ya ora nan ta yega e realidat ta ful otro i m'a komprondé tambe ku tin vários di nan ku a bai bèk Venezuela pasobra tòg por ta ku einan e alternativanan ta Bon bek no. Nos tambe haña informashon di Venezuela mes ku ta bisa wak e ta pick up un tiki no, e ta birando mihó. Dus mi ta kere ya si bo tin e choice di biba akinan den un manera ku abo no ta gusta eigenlijk of bo por bai bek na unda bo ta konosé hende, bo tin famia, tin trabou por ta tin entrada, ya e ora e ta logis ku nan ta disidí pa bai bek. Resientemente señor na Hulanda nan a saka un rapòrt i nan ta bisa ku Aruba ta un di e paisnan ku tin mas refugiado na mundu. Señora volg esaki i kiko ta bèrdat i kiko no ta bèrdat? Òf e ta un tiki saká for konteksto òf eksagerá? E por ta. Ami no sa di e rapòrt. Mi mester busk'el les'el. Pero kiko bo por spera ta ami ku ta ya por ta den verhouding, no? Ban bisa ku si nan ta bisa Aruba tin ofishalmente 120 mil habitante. Ya, si ta un perhentahe ku ta mas ku 10% ku por ta hendenan ku ta indokumentá i for di esei ta hopi di nan ta pidi asilo. I manera bo sa ora un hende ta pidi asilo bo mester proses'é. E por ta den verhouding kompará ku kuantu hende ta bibando kinan, por ta ku e persentahe ta hopi haltu. Pero ami no sa ku ta e refugiadonan ta esun mas haltu den mundu. Ami no sa di esei. Tin hopi hende ku ta aplikando ketu bai? Sí, sí, m'a komprondé esei ta e parti ku Dimas ta handle. E petishon pa asylum ta bastante. Pasobra e ta, nos a ripará tambe ku ora hendenan ta òf nan ta wòrdu hañá na kosto òf nan ta wòrdu transportá bo a bòrdu nos kosto ora nan ta indokumentá ku hopi biaha e un di e promé kosnan ku nan ta bisa ta asilo. I esaki men ku nan ta haña un manera di tòg keda un temporada un tiki mas largu pa pasobra bo mester prosesá e petishon pa asilo. I ya ounke nan ta será na wòrdu nos kosta tòg por ta ku esei ta un alternativa mas mihó pa nan pa nan por keda un tiki mas largu na Aruba. Pero kon nos a sigui handle e asuntu aki señora? Mi ta mira un rapòrt tambe di CPT si mi ta ekiboká, e Komishon Europeo di Tortura ku ta revisá prizonnan etsetera. I nan konseho no ta pa sera e estranheronan, nan konseho ta pa duna manera, kon ta yama meldplicht, laga nan bai nan kas anto e e ora nos ta bai dweilen met de kraan open. Wak, nos nos tin e meldplicht tambe, no? Ora un hende ta será na Warnos Costa, nan tambe por haña e meldplicht momento ku tin un garantstelle pa nan. Dus un hende ku ta finansiamente responsabel pa e persona, e por haña un meldplicht. Pero ya bo no por keda hasi el zomaar pa tur hende, pasobra e ora bo ta haña manera un aanzuigende werking, nos ta yam'é, pasobra si ta fásil pa bo keda kinan, paso ya e ora kiko ta pasa? Bo no por duna tur hende un meldplicht. Nos, ami mes a deal den mi tempo ku CPT mes tambe ku ya nan no ta hopi kontento ku e manera ku nos ta sera hende, e kondishonnan ku hendenan ta sera. Pero ami ta kòrda un biaha mi haña, nos a haña bishita di CPT i tabatin hendenan di Dinamarka, semper paisnan un tiki mas friu, ku nan ta haña hopi kalor den nos prisonnan òf den e sèlekomplèksnan di polis e tempu ei. Pero ya, mi a bisa nan tambe ku tene luister, na mi kas mi tin mesun temperatura, e no ta ku nos ta duna nan un akomodatie ku ta hopi mas malu ku nos mes ta biba aden, pero nan no ta komprondé esei. Dus tin biaha ta un tiki difísil pa deal ku hendenan asina. Ya. Pero nos ta mirando sierto adelanto, si señora, pasobra bo ta na kabes di CMMA algun aña kaba i bo ta atendé ku e tema aki. Nos riba e bon kaminda òf kon? Sí, sí, sí. Wanneer bo bosnan por a ripará, e siman pasá e tepraportage a sali. Esei ke men ku, ya, normalmente e añanan ku a pasa e tresnan nos tabata den tier two watch list. Esei ke men ku, ya, bo ta hasi algu pero no sufisiente i e aña aki nos a subi pa tier two. Dus esei ke men ku bo no te ainda, pero overall bo a hasi hopi kosnan ku a mehorá e fight kontra trafikashon di hende i kontrabanda di migrantenan. I esei ke men ya pa nos e ta manera un pluimpje ku nos a haña ku tur kos nos ta hasiendo, vooral den e aña ku a pasa, e ku esei mama tabata envolví den djele, pero tambe e teamsnan di polis huntu ku Marechaussee ku ta e Intel Unit Juim. I e team ku ta hasi investigashon ku ta UMM, ya nan tur a hasi nan parti pa nos nos por a subi den e ranking. I dikon esei ta importante, mi pres mes tambe a bis'ele ku bo sa hopi hende ta lubida ku un ranking asina tin su konsekuensianan pa e beeld, e imagen ku hendenan tin di Aruba. I esei ke men si bo ta mas abou den e ranking, nan ta bai manera wak bo ku bo no tin kos bou kontrol. Dus e por tin su influencia riba turisme, e por tin di investment economico, e por ta placa cu nos por haya for di diferente proyectonan, manera bo a menciona e training cu nos a duna boso, tabata e cooperacion cu UNODC, esey ke men cu ya si bo ranking no ta bon, e por tin e consecuencia cu bo no por apply pa e fondonan ey mas. Dus e ta hopi importante pa bo zorg pa bo ranking ta mas halto cu por. I Tier Two nos ta bastante contento cu ne. Semper nos tabata den Tier Two den pasado y tin trabao cu mester worde haci ainda pero nos ta den bon direccion. Awor señor e e gruponan aki cu ta bin bin huzga nos of midi nos nan no ta tegenstrijdig nan no ta contradictorio pasobra bo tin un ta bisa bo tin cu haci un mihor trabao. Bo tin ku wanta bo stupi limpi, no laga nan drenta. E otro bisa bo, sí, pero no sera nan. Anto dikon nos ta hasi anto? I men. Sí, no, no, esei ta, esei ta dos, dos gruponan kompleto diferente di otro, right? Si bo ta wak e tep raportahe, nan ta wak tambe vooral kiko e pais ta hasiendo pa hasi el mas mihó posibel, pa Vooral den trafikashon di hende, e uitbuitingssituaties, e eksplotashon, pa nan ta hopi importante. Esei hopi bia nan ta bai den direkshon di strafrecht, dus aktonan kriminal etsetera ku Openbaar Ministerie por ta envolví, hendenan por haña nan straf, nan por bai será òf haña but òf whatever. E otronan ku bo ta menshoná ta vooral esunnan ku ta e NGO's, e international organizations, e nan doelstelling ta ful otro, pasobra nan ta wak e posishon di e víktima. I nan ta bisa ku si un hende ta hasi e stepsnan pa bin kinan pa atrás, bo mester trat'el den mas mihó manera ku bo por. I Pero ta. nos no por habri porta pa tur hende. Natuurlijk Nos niet. tin trabou pa tur hende. No, no. Esei ta ta realístiko. Esei di di nos tin hopi diskushonnan ku nan tambe ku ta bisa ku e bo sa nos ta hasi kiko nos por, pero no expect Ku nos por hasi tur kos, pasobra nos pais no ta sufisiente grandi pa esei, no tin trabou pa tur, no tin vivienda pa tur, no tin Placa na gobierno pa haci tur cos. Nos a haci kico nos por. E bisai por ta cu bosnan a ripara nos a keda cla cu nos SOP pa victimanan di traficacion hunto cu IOM. SOP ta un Standard Operating Procedure. Y den esai nos a leg vast caba cu ey bo sa esai nos por haci, esai no por ta completamente, e si por ta. Y traficacion di hende pa pa mi comprende bon y pa e e oyentenan e siguidornan tambe ta. E uitbuiting ke men un hende ku ta bisa Jeanette bin Aruba bo ta bai traha komo kamarera, komo front office di un hotel of komo housekeeping. Pero ora bo yega Aruba mi ta hinka bo den un burdel, un kas na San Nicolas of un bar, bisa bo bo tin ku traha di prostituta. Bo ta bisa si pero esei bo a bisa mi, bo a bisa mi bai traha den hotel. Esaki tin awo i esaki bo tin ku hasi i mi ta kita bo paspoort, bo no por bai i si bo habri bo boka bo ta haña dos sla tambe. Esei ta pasando na Aruba ainda? Sí, e ta pasando. Ami no sa si e precies e detalles-nan ku bo ta menshoná, pero esei ta un voorbeeld di un un kaso di trafikashon ku nos ta determiná ku esei ta ègt mensenhandel, trafikashon di hende. Un hende ku ta wòrdu eksplotá dor di un otro persona. Pa su ganashi, no pa ganashi di e persona mes, pero e sirkunstansianan rònt di djele ta asina ku eigentlik bo mester konsider'é komo un sklabo nobo, hè, manera antes no, e moderno. Dus e ora esei ta un voorbeeld di un caso cu por sosode. Ami no ta bisa cu e no ta sosode, en ami no ta bisa cu e si ta sosode. Pero tin variacionnan miles E no ta semper ta prostitucion, ma riba No, correcto, correcto. Ultimamente tin caso di construccion tambe. Construccion, trabou domestico tambe. Nos tin eigenlijk tres categorianan cu nos a wak e risico mas grandi cu ta manera bo ta bisa. Prostitushon, konstrukshon i servisionan doméstiko. E servisio doméstiko ke men bo ta bin traha na kas di spit anto ta paga bo. Ta bisa no, e hecho ku bo ta keda kinan bo por kome i drumi ta e bo pago. E ta depende di e detayesnan, no? Pasobra e tin reglanan natuurlijk over di kuantu ora bo mag di traha konform nos I kuantu mester wetgeving. paga bo tambe. Kuantu mester paga bo i vooral si bo ta bisa hey un persona ku ta biba na e kas di e persona, di e employer, Ya, e ora tin un verrekeningsmodel ku ta bisa si mi ta biba einan, si mi ta kome einan, ya, e ora e salario por wòrdu adaptá. Pero no pa nada, bo ta komprendé, no pa tiki so. E mester keda un sierto amount ku souiso bo mester wòrdu pagá basá riba nos leinan. Awor señor, un hende ta puntra, no? E tin hende ta bin, nan ta bisa, bo sa kiko mi ke asilo polítiko? Mi ta haña e, mi ta sinti personalmente ku e bandera di asilo polítiko ta bai halto hopi lihé, siendo ku Segun mi bo mester ta un politico pa bo pidi asilo politico of bo tabata en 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 aanraking cu politiek. Si bo ta djis bin pa busca un trabou den construccion mi di asilo politico pero eri nan ta haña ok cu nan por keda pero den algun caso Dimas ta bisa bo mag keda pero bo no mag traha. Anto eri con e hende nei tin cu biba anto mi men eri nos. Esei ta un bon pregunta. Trouwens e no ta un asilo politico no ke men ku bo mester ta un politica. E tin cierto cosnan ku bo mag di pidi asilo politico p'e. Esei ta un momento ku bo no por biba na bo mesun pais pasobra bo di bo fe of di bo gender of di bo situacion politico. Dus tin diferentenan cu ta echt determina den e tratado cu ta bisa basa riba esey, ora esaki ta sosode cu bo, ya bo no por biba na bo mesun pais y ora bo mester bay biba na un otro pais. Esey ta asilo politico. Hopi biaha esunnan cu ta pidi asilo kinan ta pa rasonnan economico. I esei ke men ku eigentlik e chèns ku nan ta haña e status di refugiado ta kasi nihil. Pero esei ke men ku esunnan ku ta den e proseso bo no mag di manda nan bèk na nan pais pasobra promé bo mester sa si nan ta safe einan. Right? Esei ta e problema pa e proseso ta tuma demasiado tempu. Kuantu sa hay? Ami no sa e kuantu presis, pero bastante. Pa un pais chikito manera Aruba, nos a haya bastante. No, petishon ta bin hopi. Ah, oke. Asilo, masha tiki mes. Masha tiki mes. Ami a komprendé ku kasi 99% di esun ku ta pidi no ta haña. Ta no. Pasobra nan ta bin pa rasonnan ekonómiko i no pa e Kiko dikon e tratado t'ei, no? Pa spesifik redenennan ku ta zòrg pa bo no por biba na bo mesun pais. Dus e ta kasi niun ta haña. Awor señora, na e parti final ke kiko bosnan a hasi pa nos a bai dilanti den kara di Merka? Paso señora ta bisa nos a hasi basta kos. Señora ta den un lucha konstante entre esun ku ta bisa laga nan bai liber i esun ku ta bisa gara nan. I señora ta meimei den e sandwich. Pero kon nos a logra tòg mi nos nos ta Gara nan, nos a trata nan mihó òf kiko nan ta bisa nos? E ta diferente kosnan. Eigenlijk kiko nan a bisa nos ku nos a hasi un par di stepsnan hopi importante aña ku a pasa. E promé ta ku e persona di State Department mes a bin bishita nos den òktober. Nos a pidi pa esei pasobra den un of otro manera momento ku nos a pone riba papel nos no por splika presis kiko ta e situashon. E tabatin mal kompreshon etsetera. Dus e bishita a hasi hopi. Den e parti ku nos a worde nos a mehorá den te ranking i kiko bijvoorbeeld nos por a splika e señora ta ku e ta palabranan ku nos ta usa. Nos ta yama e melding, nos ta translate pa report, pero pa nan e ta manera nos a hasi un investigashon kaba. Pa nos no, no si nos ta traha un melding ta gewoon nos ta kuminsá ku wak kiko e ta. Dus den esei nos ta sinta huntu ku ta bisa tende. Si nos tin tantu melding, esei no kumin ku tur ta bai bira un investigashon. Hopi de ta kai afó pasobra no ta trafikashon òf no tin sufisiente informashon. Òf ta valse melding nan. Òf kosnan asina, right? Pero nan a wak for dikon bosonan ta kita tur e investigashonnan for di mesa, no? Kiko bosonan ta hasiendo? Dus nos a splika nan ku ta bisa no, un melding ta manera un notifikashon. Nos a worde notifiká di algo ta sosediendo, pero no ta onderzoek. Dus door di esei e sifranan ku nos a duna nan ta hopi mas zuiver. I door di esei nan a bisa, ai, bèrdat, op momento ku bosnan ta investigá, e investigashonnan ta sigui tambe. E no ta ku nos ta ignor'é òf la, you know, laga e bai fásilmente, sepou, nan no ta komprondé esei tampoko. Pero mi ta kere door di esei nos a sinta papia, splika, ok, m'a sinta ku e señora vários dia ku ta bisa, ok, splika mi presis kiko bo kier di nos. E ta sifranan of e ta di asistensia of di investigashon of kiko nos mas ta hasiendo. Dus esei a yuda hopi e dor di esei e beeld a worde krea ku E nos ta bayendo bon den natuurlijk e prevencion, e nos a haci hopi training, nos ta keda haci esey, nos a traha e SOP pa victimanan di traficacion, e ta bay conta pa e aña aki, y tin un par di investigacionnan serio cu a cuminsa aña pasa y cu e aña aki nan ta bay dilanti huez. Y esey ke men cu varios Kos nos a traha riba djele i ya pone konstant atenshon riba djele tambe e bai den programa manera esun di boso haña atenshon i ya esei a sòrg pa e overall opinion a kambia. Wèl señora, nos ta gradisí bo p'esei, nos ta kontento di tende esei. Hopi bia e nos a skucha Tiki i CMMA ta hopi aktivo, nos sa. Tin hopi kos ta pasando tras di kòrtina i manera señor a splika, hopi kos ta pasando den, no den akshon, sino den preparashon di leinan, akuerdonan, standard operating proceduresnan. Señora su ròl ta pa maneha entre e departamentonan ku ta aktif bezig por hasi un sentro di kordinashon pa e konen kana nèchi. Awoki Merka ta mira nos ku otro wowo, mi ta kere manera e señor a splika klaramente ku bo sa hopi kos nos ta pèrdè den translation tambe. Un kos nos ta yama melding, nan ta yama report, nan ta mira un report komo un onderzoek, nos ta mira no, un melding ta gewoon pèrdè ta yama ey kasi spiti un ilegal, ya ta un melding. Por ta no ta bèrdat, por ta ta joke mas hasi, por ta mas kere ku ta ilegal. Bo sa ke men awoki ku nos a mira otro den wowo na Aruba, nos a splika otro tur hende komprondé mihó i awoki Aruba ta wòrdu mirá komo un pais chikito pero ku a hasi avansenan, nos no ta ei unda nos mester yega, pero nos a hasi avansenan den e kaminda korekto pa sigui desaroyá i tin un maneho muchu mas koherente, efisiente i ta kere manera ku nan lo kier. Poko mas humano pa ku e ser humano ku no no ta tur ta bin Aruba ku mal intencion pero nan ta bin pa buska un porvenir. Pero señora tin dos pechi pasobra ora bo kita bo pechi di CMMA señora ta un hoofdinspecteur di polis den mi wowonan mi mester a bira commissaris masha aña caba pero nos ta laga esei pa un otro combersacion pero señora ta e hoofdinspecteur ku mas ervaring na Aruba anto de señora como polis tambe ta mira ku no ta tur hende ku ta bin kinan ta bin ku un. Un bon doel. Siman pasá nos a mira dos morto, nos a mira mi sa kuantu, bintiseis ota bintishete bulto di di droga. Korekto, korekto. Ke men si nos djis hasi tur kos, bo sa humanitario tin par di boosdoener ta bai pasa meimei. Ke men señora komo polis tambe mester keda ku riba un kivif pa epa wanta un rato aki, abo si i abo no, kita bo plan. Bo ta komprende? Pero mi sa, asina ki señora ta mira tambe? Wel, e ta manera nos a splika den pasado caba kico nos a mira ta nos a haña e combi transport, no? Hopi biaha e ta y hende y droga y arma of combinacionnan di nan. Y con nos ta wak e ta, ya natuurlijk e caso cu a pasa ta hopi lamentabel pasobra ya hendenan a bin pa of un bon intencion cu nan kier bin kinan pa traha of biba, pero tambe por ta cu nan tabata envolvi den e caso mes di droga, right? Dus p'esei e kaso ta bai e departamento di droga promé ku e por yega serka e UMM di trafikashon òf kontrabanda di migrante. Dus esei ku mi nos ta tuma e hopi serio pasobra e chèns ta grandi ku nan tabata envolví, nan tabata sa, nan tabata etsetera. Ya e dus den esei parti polis nos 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 ta wak esei tambe ku ta bisa wak. Promé ku bo ta yega e parti soshal, e parti pa por ta víktimanan, pero ya nan no ta víktimanan di trafikashon, eh, nan ta di e parti di kontrabanda di migrante. Dus promé ku nan ta haña e trato ku ta fit ku esei, nan ya nan ta pasa e parti di strafrecht serka UGC i e parti ku ta traha ku droga. Dus ya nan por haña nan straf tambe. E kontrabanda di hende ta djis e transpòrt. Sí, Di Venezuela of Colombia pa Aruba. Despues ku bo a puntra mi atra mi ta kere nos bai kambia e palabra ku ta bisa trafikashon di hende i kontrabanda di migrante. I mi ta kere e ora e ta un tiki mas fásil pa hasi e connection, pasobra na ingles nos ta hasi mesun kos, no? Nos a tambe a zoek un par di palabra ku ta fit bon. Human trafficking. Sí, human trafficking en migrant smuggling. Pasobra e ora bo tin e grupo kombiná ku e feit. Dje trafikashon ta uitbuiting. Trafikashon ta uitbuiting. Ki men ba bin kuné ku e wowo ku bo ta bai abusá di dje, lag'é trapa bo por nada òf lag'é biba malu. Anto e e e kontrabanda ma djis hiba bo, nan ta bisa bo na bon lef di sùit bin Aruba. Sí, e ta ful un Anto otro abo ta baha feit. bai hasi Sí, ki bo bo ke. ta e ta gewoon un transakshon, bo ta paga pa bo transporte. Bo ta komprendé? Bo ta paga pa bo haña e boto ku ta hiba bo, bo ta paga pa bo tin e kontaktnan kinan na Aruba, ku por ta ku tin trabou reglá kaba pa bo unda bo ta biba. Esei ta kontrabanda di migrante. Awor señor entre ami ku bo socio na kinan e e tresnan of e dosnan ku a keda na Vaderpiet nan por a bisa algo ku ta kontrabanda of Droga of nan no tabata sa di e droga den e boto of. Ami no por bisa bo nada of esei ta e parti ku CMMA no ta hasi i komo Pero polis señora ta. tampoko mi no ta envolvi den e investigashon. Pero nos ta Dus mi puntra no mi ta no ya bo puntra semper mag no pero Puntra bo ta sa kiko gratis. ta e respondi kaba dus Puntra ta esei gratis. ta ya bo ta gewoon nieuwsgierig Si, Patrick. pero e personanan ta na Aruba ainda. Nieuwsgierig. E hendenan ta na Aruba si ainda. Kua? E esunnan ku. A keda na bida ta na Aruba ainda. Nos a Sí, no a sí, bai sí, bek. sí, sí. Manera Ainda. m'a komprondé, nan ta den volle pleno di e investigashon i ya ora esei tin su konklushonnan, mi ta kere nan ta bai I laga nos a boso nan logra, sa. nos a logra identifiká e dos M'a kurpanan? komprondé ku sí. Tur dos. Un mi ta Un sí, sigur, sí, un sí. Un sigur. m'a wak riba bintikuater Sí, ora kaba, dus sí, un sí, falta. p'esei mi sa. E ta traha dos E banda, ta no? traha Ami dos ta haña banda. informashon di I boso tambe. famia ta aserká bosnan den e kaso aki òf? No, nan no ta bin serka nos. Mi sa ku e ta bai of via gewoon e cuerpo policial of consulado, pero mi sa mi a haña sin un yamada via di IOM di Venefor Aruba, un di esunnan ku ta traha ku hendenan di Venezuela ku ta akinan i nan ta ofresé si nan yudansa pa si en kaso hende mester wòrdu identifiká of pa nan yuda e famia einan of informá nan. Pero mi a geef door na e team ku ta investigá i nan ta bai wak kiko ta kiko. Señora hopi danki pa bo tempo. Nos ta kontento ku señora pasa bishitá nos rato pa asina nos ta keda. I tambe tur nos siguidor, nos oyentenan, televidentenan por mira i skucha i sa ku henter e e prosedura i e trabou ku ta wòrdu hasi pa evitá kontrabanda i trafikashon, kontrabanda di indokumentanan i trafikashon di hende ta den bon man. Ke men nos ta den bon man i nos ta den bon direkshon. Mundo ta mira nos y mundo ta bisa nos, boso no a yega unda boso kier, boso mester ta, pero boso ta canando den e caminda corecto, which ta un bon noticia. Awor bon, e men no ta bay gaba su mes, pero ami por bisa bo cu e señora aki ta hende cu a haña hasta un nominacion special y un reconocimento di e prome dama di Merca, Hillary Clinton, esei ta tempo cu nobo nobo e koki a bira a cuminsa esta pa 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 mensenhandel, mensensmokkel y Merca ta ta wak nos cu un wowo y. E trabou ku wòrdu hasi na Aruba e tempi a e rekonosementu di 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 promé dama di kas di president di Merka ke men Clinton ta ken ku ta ke men ke men señor aki a shake hand ku hende ku nos ta wak na televishon so bo ta komprende ke men Mesko bo ta komprende ke men mane Speed a bisa e tin kontakto konstant ku rei Willem Alexander ami no awor bo ta dikon e di no pasobra ta e karta na kas. Ta skibi e nam der koning. Mi sa spliké ke esei no ta karta di rei Willem Alexander. Tema di reina, tema di reina. E tema ta e nam der koningin. Ke me ta yen karta. Abo ta por buska pa papia ku reina pèt. E reina ta manda mi karta. Nos ta tin, nos ta tin mane un, nos ta mane pen friend. Lugar ta ta karta di belasting ta bini. Señora, danki pa bo bishita i. Di nada. Nos ta spera di topa pronto. Bai rondó, no bai largo, no? No, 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 ta djis yama mi, bo sa, no ta problema, no, nos sa uno pa haña otro. Nos tin e number. Si, si, si. Mi mag di bisa algo chikito, Patrick? Ta ken ta bay bisa bo no? No, e ta djis pa menciona e websitesnan cu nos tin pa hendenan cu kier mas informacion. Si e ta over di e topico di traficacion di hende y contrabanda di migrante, please bay Habribowo.com, e page di nos ku tin tur informashon riba djele i si bo ke sa mas over di CMMA mes e ora e ta www.cmmaruba.com. I enan tambe bo por haña e jaarverslag di nos di binti 22 ku nos net a saka, e SOP ta bai riba djele, e teprapport ta bai riba djele, dus hende ku kier mas informashon please bishita nos dos webpage. Danki. Di nada. Hoi bo. So, nos ta bai kontinuá. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra aki rato bo ta bai haya sa polítikonan ku ta kreando un amor polítiko na Aruba. Polítikonan ku tabata den notisia i ku bo ta mira poko poko pa kua direkshon nan amor ta pa loke ta futuro di nan. Ya den pasado nos a menshoné, aparentemente ku ta birando mas serka kada biaha. Pero, pero Benny, por ta bo tin ku mursa speed ku apart ku e politikonan por namorá, nos tin e politikonan di e All Star Game, e base, e beisbolista i softbolistanan, Djis no? aki rato, por ta sa Ah. ken ta e E politiko mihó. Penjul Briol di aña. E ta e mihó pitcher di mundo. Ainda no, aki rato, barato. Ke men, oh, Especialista aki tur ta bin. Un ta increíbel, brother. Nos a yam'é kisas e minister Penjul, kisas e minister Briol. Kon ku bo ke yam'é aki rato bo ta bai mir'é aki live den Enfoke. Djis aki rato, no move! I tambe desaroyonan polítiko ku bo ta mirando e amor den ki direkshon E amor politico ta bayendo. I nos tin cu check con ta cu Mark Benson tambe na Berlin y nan pasobra nos tin e. Despues di cabe como su wors, curry wors. Nos tin bratwors. Ah ta bratwors e be? Nos tin nos rubianonan cu ta sacando cara na Berlin den weganan di Special Olympics, weganan mundial di Special Olympics tambe nos tin informacion di otro banda di mundo ey. Mientras tanto mi kier a bisa bo ku kampion ta habri ainda, bo tin ku ranka sali bai mesora bai buska bo pandushi ku bo drigidek i tambe tira man ariba e ultimo sakonan di champou i tambe pargo i piská kòrá di plato. E mulato tambe ta ei, un algun mulato i tambe tin algun piská kòrá di plato. Tin algo di mahi mahi ke men bo tin ku bai lihé. Brazil tambe tin algo di Brazil ke men no tin hopi. Un tiki di kada un bo yega trempan bo ta haya bo kos aya na kampion. E si bo yo pica temperá tambe ta ei. E servicio tambe awendia ta importante pa bo bishita Winterdal Chiropractic cu ta un servicio di chiropractic chiropractic cu ta cu ta encerá e movimentonan, un examen corporal cu nan ta di nan ta duna bo, e adjustment y diagnostico. Importante pa bo mete un bista kinan con e profesionalnan ki ta traha aye na Winterdal. Chiropractic ku ta keda na Pos Chikito 98 D. Nan number di telefon si bo ke hasi un sita ku ta importante ta 561 41 84, 561 41 84. E ta importante pa bo bin bai seka nan pa nan chèk si sistema nervioso ta trahando manera mester ta. Si e no ta trahando manera mester ta, bo ta haya dolor di kabes, manera migraña, alergi, problema ku sinus, dolornan di nek, dolor di lomba, infertilidat tambe ta kousa preshon haltu, depreshon, problema ku bo rion i tambe e hinkamentu den man òf pia. P'esei mes, mi kier a bisa bo pa bo bishitá Winterdal Chiropractic na Port Chiquito 98 D, net tegenover di Botica Aloe, ariba kaminda prinsipal di Green Corredor, òf yama nan na 561 41 84. Yama nan, hasi bo sita i despues si mester, manera ta bisa, esaki ta profeshonalnan ku ta krak lomba i bo ta haña un alivio grandi i bo ta keda bon. Anto, hóbennan profeshonal trahando ku a studia shete aña largu pa nan por ta yuda bo awe ku kualke situashon ku bo tin ku bo salud. SVB ta bisa bo ku awendia tin manera pa komuniká ku e departamento di penshun, foral nos grandinan, via telefon sinku 27 27 60 òf Via nan chat via WhatsApp na sinku 27 27 60 tambe y bo por email nan tambe na pensioenen at svbaruba punt org, pensioenen at svbaruba punt org, y via de portal tambe Mi Pensioen riba www punto svbaruba punt org of via di e mobile app Mi Pensioen mobile app. Esey te. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Fo'i mainta trempan bo por yega trankil. Bo no mester bin te playa pa kumpra bo airco, pa kumpra gas di airco, pa kumpra bo piesanan. Bo ta haye na Cool Squad na Weg Cerro Preto number nuebe, number di telefon 583 6367 y nan ta bin deliver e airco pa bo. Nan ta bende bo piesa pa dryer, piesa pa wasmachine, piesa pa frigidaire, piesa pa airco, gas, tur cos nan tin pa bo eynan. Pasa bishita nan un rato. Candle oil ta e mihó azeta, butter kòrá tapa preto den tur supermerkado bo ta haya candle oil pa transmishon di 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 auto, pa motornan diesel, two stroke, hydraulic oil etc etc esei ta di candle oil. E tambe no lubida ariba Big Wheel Lottery si bo ta kumpra number Kumpra number kaminda ora bo kobra bo ta bo ta ora bo gana bo ta kobra sigur. Esei ta Big Wheel Lottery. Kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, drenta ei den kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Ecotec tin tin bo baki di sushi pa bo kas i bo negoshi. E e bakinan di kas i bakinan grandi pa pone na bo negoshi, Ecotec tin e bakinan aki pa bo. Tuma kontakto ku nan awe i bira kliente tambe di Ecotec. Taco Bell ta corda bo cu mañan ta Taco Tuesday y awe tambe bo por pasa na Taco Bell cumpra bo quesadilla, bo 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 soft taco, bo fiesta fry supreme, bo burrito, tur esey nos tin na Santa Cruz patras di corte na Kinikini Building y ariba Sasaki y pronto tambe na Palm Beach nan lo tin un Taco Bell cu lo bay habri. Nan ta warda riba bo y mañan ta Taco Tuesday, kaminda ora bo ta kumpra bo kombo, bo ta agregá un taco pa un sinkuenta so. Esei ta ku Taco Bell. All to Car ta bende bo bo piesanan, bo bateria di outo, bo taira pa outo i bo outonan di koriente i nos ta sera un deal mesora pa bo haya bo outo di koriente òf outo di gasolin, outo di karga, SUV, outo pa famia, tur e outonan aki nos tin pa bo. E primito pest control te raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Kakalaka, frominga, raton, djaka, yama nos awe, 588 4000 i laga primito handle tur kos pa bo. Wine and Dine di su restaurantnan, sí, nan tin Ke Pasa, nan tin Fishes and More, Salt and Pepper pa bou ayá, nan tin Café de Plaza, nan tin Surfside Beach Bar y mas pa bou ayá mandi Malmok ayá meimei di turistanan, bo por saboreá un bon piská aya na Hadicurari. Desayuno tambe, merdia. Lunch, dinner y mumba tambe cu tey hasta cu e ambiente dushi hunto cu e turistanan aya y tur ta restaurantnan di wine and dine. Ernesto Bermudez ta warda bo un dentista di un cu un clinica dental profesional y moderno, esun di mas moderno na Aruba, pa bo haci implante yena djente, haci bo djentenan blanco etc. Tur esaki ta Parti di e servisio di Dental Solution ku ta keda na Piedra Plat. Kuida bo djente ta importante den bida. I Airtec ta bende bo un airco ku ta spar hopi koriente. E airconan gri high efficiency inverters. Ke men nan ta gasta poko koriente i bo por haye na Curiestraat dos. Bo por yama nos awe mes na 583 9944 i bo airco Ta yega. Mi ke sa mi mes tin ku pasa awe kumpra un airco pasobra mi a yama mi amigo Glenn Trump Keshi ku tin ku bai prepara e wak e airco na kas i si no mesora dos ora i mei mi tin afsprak ku Glenn Trump e bai wak e airco un rato na kas i si e no ta bon ruman mesora na kareda pa Airtec pa bai buska mi airco nobo nobo mi ta yama nan bisa nan bin trese awo pa nos traha riba dje mesora esei ta Airtec ku tin e airconan ku ta fria bon bon mes. Apex, kaminda bo por haya e cement mas fresco na Aruba pasobra e ta wòrdu empaketá na Aruba i no esei so. Na Apex tambe nos ta bende bo santo pa basha, santo pa pleister, nos ta bende bo blòki, pavers, tur esei nos tin pa bo. Yama Apex awe. Abo ke servisio di Abo ke servisio korporativo di Post Aruba NV? Awel nos tin servisio di bode, nos ta deliver un karta pa bo ku proof of delivery, entrega inmediato. Laga nos duna bo e servisio aki. Yama nos 592 0804. I Island Finance ta warda riba bo pa duna bo un loan. Nos ta yuda bo ku un loan na Island Finance. Tuma kontakto ku nos awe na Island Finance i gosa di e loan ku nos tin pa bo, pa bo hasi bo soño bira realidat. I Blossoms tambe t'ei pa bo. Nos ta habri sinku di atardi pa bo bin dender. Nos ta kushina bo dilanti. Ayera ta un alegria tabata tin. Ta un alegria tabata tin pasobra ku e e kon yama? Ta tin alegria einan pasobra yen tur e mayornan a bai e Come, e tatanan a come a da nan lunch, dinner etc. Y nan a cushina hunto cu e yunan aya na Blossoms. Si na ta bo tambe bo pasa Blossoms awe ainda pa disfruta di tur loke nan tin. Aruba tambe no lubida ariba no lubida ariba Forenses un seis sinku. Si bo ta envolvi den un aksidente yama un seis sinku mesora. Nan ta yega dokumenta e aksidente i ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei danki na e trabou ku un seis sinku ta hasi. Smart Systems Security tin bo alarma i bo kamera di seguridat Pa bo kas i pa bo negoshi, yama nan awe mes na 588 4259 i tene kuenta ku nos mes tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. Ey tusi, e dòkternan di kas, e siman ki biento ta duru duru, anto e ora bo tin ku zòrg pa e dak riba bo kabes no ranka bai, anto pa bo drumi bon. Ku bo dak riba bo kabes, bo tin ku laga ekspertonan di desa dak bin atendé ku bo dak. 7 41 48 dies ta e number di telefon di A to Z Roof and Home Restorations. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro i hopi mas. Esei ta e servisio di Atco Heavy Equipment ku tei pa duna e servisio na e pueblo di Aruba. Gloria ta warda bo awe djaluna. Den fin di siman yen di famia pasa ratonan dushi. No solamente wak sine, laga e muchanan hunga, nan a kome bon tambe. Por ehèmpel na Olive Garden, na PF Chang, na Sizzle, famianan a bini hunto for mainta saboria un Starbucks. Pizza Pizza, tambe ice cream, Let us eat, tur e lugarnan aki bou di un solo dak na Gloria. P'esei ban topa na Gloria, ban pasa ratonan dushi aya na Gloria. E set on this di Office Systems tambe ta ei pa bo. E set on this di Office Systems ta ei pa bo. Buska bo stul di set on this na Office Systems Aruba pa asina abo traha oranan largo i kuida bo lomba. Bishita nan un rato Aya na Office Systems Aruba cu ta warda ariba bo cu tur cos cu bo mester tambe pa bo oficina. CarQuest. CarQuest ta warda bo! Nan ta bende bo tapijt pa auto, tapa di wiel pa bo auto, wiper, tapijt, tur kos ku bo mester pa bo auto. I si bo mester un piesa pa bo auto subi kaminda bek i bo no por haye na Aruba, no ta problema pasobra CarQuest ta order e piesa pa bo i manera ke yega bo koi kore ta subi kaminda bek. Bo ke bai biahe dianan aki? Awel mi ta invitá bo pasa na Fast Ticketing Branch. Nan ta bende bo e ticketnan pa bo bai biaha unda ku bo kier i na un bon prijs. Esei ta Fast Ticketing Branch ku ta keda pariba di Wendy's na Boulevard. Einan e ta situá. I si bo tin karga pa manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, no ta problema. Fast Delivery tin un avion papucho ku ta hiba karga, dokumento entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Yama nan awe mes. Ecogas ta bende bo bo bòter di gas. No laga barbecue pit keda sin gas anto bo keda kanselá bo barbecue. No! Bo ta bai na Ecogas ku bo bòter chikitu den bo outo, bo ta paga na bentana na tanki flip, bo ta sigui un tiki mas patras, nan ta saka e bòter bashí i na bo un bòter yen pa bo bai kuné. Esei ta e servisio ku Ecogas tin pa e komunidat di Aruba. Kumpra bo bòt di gas. I si bo ta hasi uso di gas komersial, bo ta usa hopi gas pa bo sèt di apartament, dryer, etsetera. Awel e ora mi kier a bisa bo ku nan ta instalá un tanki i nan ta yen'é segun e nesesidat. 592 7292 ta e number di telefon. I pa 24 di yüni, djasabra awo, ta bai tin kompetensia di Taekwondo, Arrakari Taekwondo Cup, preparando pa e finalnan ku ta bai ta mas despues na sèptèmber. Anto 24 di yüni, ocho or di mainta, Sentro di Bario Brasil, nos ta warda bo pa bo bin wak e peleanan i e ta bai ta pa klasifikashon ku ta bai tin. Kosnan bon ta pasando i wak pa abo tambe zòrg pa hiba bo yu bai mira e enkuentronan aki. I e karedanan, promé i dos di yüli, ku ta bai ta na Palo Marga. Wak pa bo prepará e fecha aki djasabi djadumingo, promé i dos di yüli, pa e karedanan grandi ku ta bai tin aya na Palo Marga. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra mi ke manda un saludo awe, un pabien na Eloise Fowler, Eloise Fowler ma komand'é ta na Boneiru. Anto e ta sigui nos tur dia i el a hasi 48 aña awe. Un pabien, ta yu di Benky Fowler tene? Si, si, ruman di Mark Fowler. Ruman di Mark. El biba na Boneiru, mi ta sa? Ah, mi ta sa mi. Mi ta tene ki. Well, bo ta haya hopi pabien awe i di henter famia i tambe di bo kolega di skol Nadine Rafael Faro ku tambe ta manda un pabien grandi pa bo Eloise Fowler ku hasi 48 aña e awe. Na kuerpo di bombero bo sa ku ora bo tin aktividat no ku bo mester Servicionan tin biaha di ambulans of servicio di brandweer etc. Aparentemente e servicio di brandweer awor aki no ta disponibel. Nan a para tur servicio di brandweer te cu proximo aviso pasobra nan no tin ekipo pa pa hulpverlening. Ke men si nan mester bai duna un servicio di standby na un un evento nan no por hacié di parti brandweer pasobra nan no tin truck. Trucknan no ta sufisiente, ojalá ta dañá, nan ta konkel truck pa nan por duna servisio na e komunidat di Aruba. Bo ta kere esei ta normal? Un pais desaroyá, un pais ku ta ranka miyones di e pueblo aki, awor ki tin un kuerpo di bombero ku un lolo na kabes, anto un hende ku mas suerte ku un pushi. Pasobra el a pasa tur departamento, ningun el a sirbi, el a benta nan tur kaminda, awoki tin hende pa chinchan kosnan ta bai trabou. Esaki ta hasi kosnan i kada bia nan ta mand'é di un departamento pa otro. E ta sirbi, nan ta mand'é. Ta Emiliano German. Awoki nan no por duna servisio. Kiba si ami ke pone un evento mañan di un kareda di karting, anto mi mester tin brandweer einan, mi yama brandweer, mi mester hulpverlening, no por. Pasobra nan no tin ekipo pa duna servisio. Ami mi tin ku para mi evento. Pasobra brandweer su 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 autonan, su trucknan no por duna servicio pasobra no ta sirbi. Dios para e pais aki rumannan. Dios para e pais aki. Nan a busca tres truck kora for e Hulanda. Bo ta kora? Segun mi tempo hasta sindicato a aproba. Nan a banda busk'é, òf bisa si sindikato a kritiká e tempu ei, pero e trùk ta para ei. Nan a, òf nan a bisa nan no bin ku e trùknan pasobra nan ta afgekeurd na Hulanda. Nan a paga un suma p'e di un par di shen mil eldo, nan a trese nan Aruba, ata nan para na Brandweer ei. Nan no ta kore, nan no ta duna servisio, nan ta para tur banda di otro. Bo mes por para, ora bo bai ariba kaminda San Nicolas, bo ta mira nan para einan. Di pafó bo ta wak nan. I asina di mas trùk ku ta para einan. Awor ta kònkel, nan ta kònkel trùk pa nan por duna servisio. I awor aki, si abo tin un evento, bo por haya uso di servisio di brandweer pasobra nan no tin trùk pa hulpverlening. Ke men nan ta djis standby, nan no sa si e trùk lo start òf ora yega tin preshon, pasobra poko dia tin kandela i nan ta pidi refuerso, Patrick, pasobra un ta tin preshon. Masha problema. Dios para e pais aki. Pasobra e gobierno aki ta bati bo, campeon pa bati bo cu belasting, cu medida, cu palabra bonita, reforma fiscal, pa nan sigui ranca miyones, pero un poco por un truck, un por saca di 30 miyon of 50 miyon pa aña, nan por coy 2 miyon, 3 miyon pone, ban cumpra truck nobo pa nos pone nan. Awor ki mari como tin awor ki tin un tin un click atrobe ta biahando atrobe, un click. Ta bahando atrobe. Kada bia nan ta hiba un hende sindikato pa nan no haya problema ku desorden ke koni. Pero ami gusta por ripará ku Rockochong no tin eksperiencia politiko. Eigenlijk Andin si tabatin, pero Andin tambe kai den e trampa aki. Tende rumannan. Nan hasi un show pasobra ah nos ta bin ku truck, ku kiko, truck nobo. Truck segunda mano di Hulanda ku ta afgekeurd. No, pero e ta bon ainda. Nos a wer, ate, ate bon. Ata nan para ainda. Ata nan para ainda, anda traha. Awor bo a paga pa un ko, pa, bo tata ta bisa mi, si, pero mi no tin plaka pa kumpra un nobo. Ah, ke men, bo tin plaka pa benta afó. Den kas asina bo tin ku persiguí ministernan ku ta firma e konan aki, persiguí esnan ku ta responsabel pa e Kita tipo di plaka konan for nan aki. salario. Se plaka aki ta hopi plaka, bo ta e pueblo, bo ta mal usá pa un ko ku no ta usa, Bo tabata sa Ku e trucknan aki no ta bai sirbi. Pasobra nan ta afgekeurd na Hulanda. Si nan no por kore na Hulanda, komo ke men nan ta kore kinan si? Promé ku bosnan a kumpr'é, nos a avisá ku e koki ta afgekeurd, pasobra nos a yega for di fuentenan di Hulanda. Nos a bis'é, nos a pant'é, nos a pone potrèt. No, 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 e ta bon, e ta bon, e ta bon, e ta bon. Ata nan ei, ata e bon. Nan a sinta na un show. Ah, nan a kore na sirena, nan a sali fe waf, bai, bai, nan a kore rònt Aruba na sirena, pasobra Aruba haña brandweer nobo. Rumannan, Truck bieu. e tempu Ke pueblo aki bo por a laba su celebro ke shownan ey a pasa. En ta ey mas. E pueblo aki ta suficiente desaroya, educa y cada ken tin nan mes opinion. Cada ken por bay online nan mes ta busca awendia. Nan mester dimi pa bisa nan. Nan mes por check online. Awendia tur kos bo ta haña online of kasi tur kos. Anto bo ta mira e bèrdat. E bèrdat ta ku nos a buska trùknan afgekeurd di Hulanda ku no ta sirbi na Hulanda, trese nan Aruba, ate awor nan ta traha. Awor nos di, yen trùk, no, trùk nobo. Nobo no ruman. Afgekeurd no ta traha. Dios para hende rumannan. Dios para hende. Awor a kumpra un bus pa, nan a kumpra un bus si. E e. Ke men nan a kumpra bus si pa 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 brandweer pero pa truck si nan no ta kumpra. Ke men ban wak. E prioridatnan ta tremendo. No e prioridatnan ta bon awor ki bo mes sa kon ki ta bai. Pero Patrick bo sa ku nos e dia 27 di mei ta tin un evento ta kami paseo rato un evento un evento ku a tuma lugar na Atlanta Caribbean Carnival West Side Park Atlanta. E tabata na luna di mei y awe nos tin un video pa trece pa bo mes tira un bista wak E mucho mester aki den, no? E tabata aki dansa ka nos prome ke el a bai. Y dor ku esey el a e hende a reacciona, nan a yud'é, nan a cumpra su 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 bolonan etcetera y finalmente el a logra representa Aruba y duna un show. Nan a invit'é y el a bai. Un tremendo cos, ta tin un un. Un ko masha bunita mes, un presentashon i mester bisa ku el a saka kar di Aruba na e West Side Park Atlanta, Atlanta Caribbean Carnival. Laga nos wak kon tur kos a bai ayabou. Hi I mean, I come out to enjoy myself. I don't care what they say, they can call me dirty if No, this ain't even it yet. We're gonna finish. Raise my leg up, I don't care. Cause me the te, my powder all up in my head. Cause me the te, bend me back, say no no flat. Cause me the te, we out to get to my back. Cause me the te, Hopi nice. Y tambe cu bandera di Aruba den su man tur momento pa mustra mundo enter y actividadnan aki di carnaval cu Aruba ta ey tur momento. Mester menciona si bayendo bek un rato na e asunto di truck di di brandweer y Nan ta bisa cu brand sindicato ta bisa cu e truck no ta sirbi? Si, nan manda un carta, awor ki mi a manda pa Benny, y nan manda un carta pa Andin Bikker dia binti di februari di aña binti binti un. E hurista Edwin Duineveld a firma e karta den nòmber di James Martin and Associates, bufete di abogado pa Andin Bikker. Anto e ta dia 20 di februari 2021, anto e tema ta Aankoop tweedehands crashtrucks Kenbri Firefighting BV. Excellentie, namens cliënten, Sindicato di Bomberonan di Aruba vraag ik u welgemeende aandacht voor het volgende. Cliënten heeft u negatief geadviseerd met behoefte tot het de voorgenomen aankoop van een tweetal tweedehands crashtrucks in Nederland van het bedrijf Kenbri Firefighting BV voor de Post Oscar Luchthaven. U gaf aan cliënten in de vergadering van donderdag 11 februari 2021 aan dat u op basis van het advies van cliënten de voorgenomen aankoop zou stopzetten. Cliënten heeft nu begrepen dat u zonder nader overleg en het gemotiveerde negatieve advies van cliënten toch voornemens bent over te gaan tot de aankoop. Zo heeft cliënten ondertussen aangehechte brief de dag 9 februari 2021 in handen en de inhoud met behoefte tot het verrichten reparatiekosten baart hen grote zorgen het daadwerkelijk naar behoren kunnen functioneren van deze trucks en ook heeft cliënten begrepen dat de heer Ho namens u de opdracht heeft verstrekt aan Canberra Firefighting BV over te gaan tot het spuiten van, twee, van de twee trucks. Hiermee trekt cliënten de conclusie dat u dus toch tot deze, volgens cliënten, onverantwoorde aankoop overgaat. Awel, bo bisa A, bo bisa B. Sindicato Simba a manda bisa mi amigo Andin Bikker, no cumpra e trucknan aki. Aparentemente lo duna Andrew Hogue, e tempi no por tabata comisario di polis, pero si nan por a pone como comandante di brandweer, pa tog e dal bay y bin cu nan spuit nan cora, trece nan Aruba. Ata nan ginan. No, si e color ta asi, cora. Ata nan ginan, awoki e trucknan ni dilanti y ni patras. Y ta cuanto placa nan paga p'e? Mi ta mira unda el a pone e suma, pero un suma completo nan a paga pa dos truck. Pari shemi lelo. Den tempo y nos tempo nan lo bisa dos wacharaca, cu ta un palabra di nos grandinan pa un un auto bieu. Un chalapi tambe nan por a yama nan. Dos truck chalapi, of bo ke bo ta yama nan dos truck wacharaca. Pasobra nan para nan. Nan ta para einan, nan ta sirbi. Pero E placa bai si. nos grandinan ta bisa, nan tabata diwarschiwd, a taha nan. A hasi loke nan ke, a ta resultado. Awor ken ta paga? Awor ken ta paga? Andin bes nan na kas, ta coordinador di ministro ta cobra Mas di loke ta cobra como Mas ke ta cobra como minister y e ta tur trankil di mundo, a no ser ke ta pega met de gebakken peren. Cu nos placa di belasting. Ta comprende? Pero biniendo bek un rato, Sí, pasobra nos a mi ke- tuma nota, prome nos bai A mi na ke e wak briol. weki, a mi ke wak weki baseball. No, pero tin otro. Wak awor aki, e, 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 bia pasá nan a manda un señal cu Mike no ta capta. Pasobra Mike no ta capta con aki. So, ora bo- tempo di Otmar, e di cu na, Otmar a bis'é cu no, ta un, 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 un detergente. E, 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 ora bisa cu blauw, de kiko, kiko, di ta Green is, detergente. eh, blue is a new green, toch? Aha. Blue is the new green. Ja, dan is Mike, die, Mike, no, No. eh, eh, maar, maar dice, no, ta detergente, ta. Eh, Mike falta un tiki kaya, falta un tiki kaya. Ah, sa, la, la, maar tu me hasi. Pero awo tin un otro mas ku bia pa saca, abo nos muse portret na Corsou, na saca portret selfie nan dos. Ja, bo mesa. No, ki nan dame, nan a baila. Leo Leo nan ta baila ku Mervin Wyatt tras name. Cara bono, a nos ta jaca di kaya nos ta, no? Niun hende no ta baila selfie por nada, ta mensahenan e kone kita, pero. Between the, kon? Read between the lines. Pero Mike, Mike, Mike on the read. Na bai saka potret hunto na Kòrsou, pone riba Facebook, ah, pa heka hendenan, pa tira hasp hendenan morde. Despues, kone, aparentemente Mike no ke komprondé konan aki. Awel, awoki a teki, awoki nan tin show hunto. Nan tin show hunto, kamen mas serka di otro nan ta awo. Kamen sa un otro, ku otro palabra, ora bo tende ku tin elekshon mañan, anto bo tende Gerlin ku Miguel ta riba me un lista, naturalmente Miguel ta number un, probablemente e lo bira number dos, anto Gerlin lo bira number dos, era e chèns di bira number un na avp, e no tabata ke pasobra e trabou ta muchu pisá. Pero. Pasobra ta ora bo tuma number uno riba lista, bo ta bay cu lusten na lasten. No ta solamente number un a bira lider, pero bo tin tambe responsabilidadnan di partido cu bo tin cu tuma over, entre otro responsabilidadnan financiero. Y awor cu bo ta wak cu nan a cuminsa cu un programa, un breakdown, etcetera. Nan dos tin un programa, esta na Tune In. Mi sa kico ta precies, pero bo The ta. Breakdown you mean? The Breakdown? The Periodico Show, the bre a monthly recap and updates from the parliament made simple for everyone to understand. E ora nan dos disidí ku nan ta bai hasié. Aha. I kon bo ta kapt'é? Na XFM nan ta hasié. Kiko bo ta komprendé? Nan dos tin un show, no? Nan dos tin un show. Awel, e ora esei ke men ku kada biaha nan amor pa, nan amor polítiko, polítiko, no? Pasobra e e e e e e Gerlino ta kai den e straatje di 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 amor di di Miguel. Pero segun mi, segun mi Miguel, e Gerlin ta poko di den e show i kaba, awor nan ta bai hasié nan dos. Mi no ta sigur si ta un show di nan dos so e ta, òf ta e e meneer ki Gario ta kome Shark. E ta sho e tin un show unda ta invitá nan pa nan papia dus e e segun mi tin un kos sin pero e baimento hunto ei No señal. Ruman mi ke men José Feliciano mete mira e koi mi ke men awo boso ta mir'é mi ke men pero boso ta na e video pasobra tin un video tin un video pasobra boso ta bo wòri ku Gerlin tambe no tin un mas wak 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 bisa mi si e koki ta normal. Enta pasa full. Casualidad? No, no, Miguel tambe ta kuné. Ah, Miguel tambe? Nan tres. Eh, nan tres ta baila den parlamento. Es un VIP, un VIP. E men aparte ku mi sa si parlamento ta e lugar ideal. pa hasi shownan aki. Pero despues bos ta bisa, ah, parlamento ta e organo di mas haltu di nos pais. Ah, bosan ta, bosan ta kaba ku parlamento. Pero ruman, parlamento bira lugar di baila, lugar di show. Anto e ta klòp ruman, e ta klòp, pero segun mi lo mas e bailamento tin un mensahe, tin un kota brou. Anto den avp nan ta pensa, keda ketu e kota solushoná su so. Atei, awo Gerlin no ke bisa tampoco si e ta bai zuid of si e ta bai nort. E ta keda meimei. Raizen tambe. Niun ta bisando nos ta lanta nos meun partido of ami ta bai ku Marisol, e otro ta bai ku Miguel, of e otro ta bai ku mep, of e otro ta bai ku Raiz. Tur hende ta ketu. Pero un kos is bi, politiek ta hot. Pasobra Kaya ta papia tambe ku Geoffrey Wever no ta muchu kontento unda e ta. Ke men bo por spera i nan tambe por bin un ommezwaai. Ke men falta hopi ainda. E siman aki ta un siman krusial i mi ke bisa esaki tambe mesora Speed pasobra bo amiga Minister Presidente ta rabia. El a manda un press release anto el a bisa ku oponentenan politiko ta usa e kos di seti ku ta un kos serio, enfermedat ku torna ku bolbe. Korektamente awe den e matutino Awe Mainta nan a publiká un artíkulo kaminda ta bisa kua oponente politiko Avp un papia riba seti, Miguel Manzur un papia riba seti, Marisol Lopez Tromp un papia riba seti. Oposishon te ku nos sa Gerlin i Ryson tampoko. Kua oposishon a papia riba seti? Niun hende. Pasobra niun miembro di parlamento bo por bai hasi uso di un persona interná den hospital pa bo skor politikamente. Awe, esunnan ku si a papia riba e situashon di seti ta den enfoke kinan. Awo. Kada bia Minister President ta referí na nos komo oponente polítiko. Ma señora Patrick Paskel no ta riba ningun lista, Nelson Manuel Cuarto Cabral de Andrade tampoko, ni na Madeira, ni na Portugal i ni na Aruba. Ni na Funchal. Ni na Funchal. Nos no ta riba lista. Awor bo tin un doló pasobra ora nos papia, hopi mas hende ta skucha ku ora bosnan papia. I si nos no a trese dilanti, bosnan a keda. Keda keto keto. Anos tambe no bisa nada ku pasobra e señora ta malo of hasi kos polítiko, pasobra nos konosé e señora bon, nos konosé su famia bon, nos a yama e famia papia ku nan tambe, ke men nos sa kiko nos ta papia. I nos a desi otro kos bon, pasobra ku e por pasa ku nos tur, ma nos ta mira kuantu hende bira malu den ultimo dianan aki, ke men ta kos serio ta pasando akinan, ke men ta hasi wega ku enfermedat di hende, pasobra enfermedat no tin koló polítiko, oke, laga nos kuminsá einan. Pero bo tin ku kere ku Pero realidat tin si. un realidat polítiko si ku no tin AO den parlamento, i si boso no pasa e lei Di BBO aan de grens e siman ki mas tarda otro siman e no por gaat in werking 1 juli. I boso tur i den den kokolishi sa masha bon ku seti no ta bai keda kla pa e dia ei Ku su tratamentu. ku su tratamentu pa e por bai den parlamento bai vota I pa pasa infrastruktura no e lei ta diferente lei ku pasa. Infrastruktura no ta duna tampoco Mester pa yega pasa trabou. e lei di invoerrechten. Mester pasa lei di BBO aan de grens. I tin mas lei urgente ku tin ku pasa awor ku ta mara na dia. Pasobra bosnan a bai primiti Hulanda. Bosnan no, Evelyn Wever Croes a firma E mes a ku Van propone i e Huffelen, mes a Van firma. Huffelen ba firma ku 1 juni e ta gaat in werking. Awel te ku mi a wak awe riba mi agenda ta parese diesnuebe di juni. Ke men bo ta diesnuebe, diesocho dia lat. Bo a bisa nan, no, e ta bira en juli, en julei. Ainda, en mi sa si Raad van Advies ta kla, ainda e koin pasa parlamento. I bo tin un parlamentario malo. Ke men nos a adelantá pa bo kiko ta bo opshonnan. I no malo ku grip, no? E ta malo E ta serio. malo serio. Interná. No pa muri, pero e E ta situashon malo. ta kompliká ku E su tin un salú. situashon kompliká di Serio. salú. Ke men bo tin ku bai hasi un kambio. I nos sa Pasobra bosnan ei den sa ku nos tin mas orea den kokolishi ku boso mes ta kere. Pasobra tur kos nos ta hesa, boso ta kuminsá skuta, Ta ken a yama? Ta ken a yama Patrick? Ta ken a yama Speed? Ta ken ken a yama bintikwatro ora? No wòri. Un hende a yama. No wòri ken a yama. Semper tin un ku ta yama. I nos ta sa ku a bai planta e kopa Andy. I Andy su fuse a bula, Edmond a rabia, pasobra nan ke baha Andy. Andy keda un aña minister, ya nan ke bah'é a ser parlamentario. I Andy sa masha bon ku si e bai bira parlamentario eventjes, kesei ta bai keda forever, pasobra den enseñansa ta un desgracia. E ora nan bai escoge, mescos cu nan a escoge nan pa nan bira ministro, pasobra nan tin mas voto, nan a salta Chubatu di Hendrik de Cobalodo y Hendrik de Vrede Dakota, nan a salta nan, Pa bira ministro. bos tin menos voto. Ke Bos a sirbi. Bos a sirbi. Bos a swak. Den voto, anto e ora nan mester a bula nan pa e ora Andy ku su un sero sero seis, 1006, voto y Rocco nuebe shen y pico voto bira ministro. Anto ke pasa awo? Andy su fius a bula, e ora ei nan a disidí e ora ei, no, e ora ei mester bai esun ku haya ménos voto komo minister, ku ta den e e e den e ministerraad. Awor ki ta Rocco nan ke bula Rocco afó. ta esun, e ora ei ta Rocco mi tin ku Rocco su bira kaya ta hòt, pero di Andy tambe, pasobra awor nos a hasi un enkuesta i mi ke bisa bo ku e enkuesta ta riba bintikuater ora dòt kòm, e ta un pòp pòp, ke men bai riba bintikuater ora awor, manera bo pone bintikuater ora e enkuesta ta bai sali. Klek riba dje i e ta puntra bo kua ta e ministro ku abo ta deseá pa bira parlamentario. Ke men kua bo ke pa baha bira parlamentario. Abo tin ku skohe, un tambe ta skohe. Abo skohe esun di bo baha bira parlamentario. Mi por bisa abo si adelantá. Mi ta daba un tip pa no bai bisa hende pasobra entre ami ku bo. Esun ku tin mas voto Pa baha? Pa baha. Ke e pueblo ke pa nan Ke pueblo ke pa e baha bira parlamentario, ta nada mas y nada menos ku e pitcher estelar di Cocolishi, Andy Cruz. E briol, e penjul. Kon ku bo ke yama? Briol. Anto number dos Pitcher di aña, no? ta Rockalicious. Y esun ku menos tin tin menos voto di pueblo pa e baha ta Dangui Oduber. Awor no bai bisa ku ta Peter ku Spita zorg pa esei pasobra nos no ta vota. Ta pueblo Nos ke no tin esei. control riba esei. Ta pueblo ke esei. Pueblo ke esei. Mi bo. Pero mientras tanto, bo tin hende ku henter dia nan ta wak unda tin aktividat pa nan bai saka potret, pa nan graba nan ku Telearuba, ku ken, ku kon. One pasobra nan ke. Nan mester yama cameraman. Nan mester yama cameraman bin wak pa bin. Wak pa tei. Wak pa Telearuba tei. Pasobra riba Telearuba nan por manda. Nan bisa wak pa Telearuba tei. Anto e ora pa bo bai hasi maldad. Tur dia bo ke sali den camera, riba potret, den video. So segun nan, mas nan sali, mas mas popular nan ta. Awel, e votonan ku bo haña Andy no ta pa bo bai den politik, ta pa nan saka bo afó. Pueblo ke bo bai parlamento bek pasobra den enseñansa bo ta nul koma nul. Awo ami kier a defende bo. Ami kier a defende bo. Pa mi bisa ku bo sa, oke, enseñansa bèrdat bo no tin skol i bo no ta sirbi komo minister di enseñansa. Mi ta vota pa esei. Pero ami kier a defendé bo, Andy, pa mi bisa ku, karamba, den deporte si bo por. Pasobra bo ta un gai shen aña, bo ta president di softball Ba biaha bond. rònt mundu ku plak di softball bond. Ba enrikesé boso mes, pasobra bo ta Ku kòrda, loteria. tin un ka, no, no, di softball tambe, bo ta kòrda un kaso ku ta tin ku. Ko e e komesi di di kome koi di subsidi sport subsidi pa pone nan paga pa un man un coach di softball ku no a yega Aruba pero bo ta kobra tur luna p'e ta danki na binti kuater ora ku nos a publik'é Ba kore bai ba kore bai regel ku sport subsidi komesi pasobra ta korupshon bo a hasi bo ta komo ne anto ke ami bo bisa bo ku bo ta un minister shouro pero ami kier a defende bo bisa Ku di deporte si bo sa, pasobra bo tin hopi hende ta softball. Of segun bo ta den softball. Rond di mundu di softball bo ta. Laga gobièrnu paga bo bai Miami. Bo ta kòrda bai Merka bai wak glòf ke koni ki mishi ministro bishi kohe bala ku glòf. Se ta kopa Kai Kai Williams. Se ta kopa hendenan di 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 mundu di beisbòl, mundu di softball. Bai sera deal. No abo komo ministro, pero eri ta duidelijk pa nos ku bo a tuma e funshon aki pasobra bo tin business. Bo tin koe regla. Ta p'esei Edmond ta bira loko den weekend. Paso Evelyn ke baha Andy. Kòrda bon no, ora Andy bai Sandra ta bai. Tur kabin kuné ta bai kuné no. E pobre chauffeur tur spantá. Ora kuminsá toka DJ tur kaminda paso e tin ku bai bèk hür ku mes. Alvin ta bai. Alvin tin ku bai. E koi ta samen uit, samen thuis. Di mei el a tarda pa drenta. El a yora, sapateá, pasobra bo kabiá, bo kabiá ku Andy. Bo a pone nos, nos muziek toka pa hendenan baila den su konan. Anto awor lo laga bo afó komo shofùr. El a primintí mi. E ora di oke, Alvin, bo stòp di yora, a un lensu aki, seka bo lágrimanan, bin rato bin kore outo pa mi. Bin bira, bin bira shofùr. Ya sikiera bo por laba e outo, bo por tank e outo pa mi, etcetera. Awor shofùr ku tuti ku bai. Pero. Pero. Ami kier a defendé bo, ruman. Ami ta un grupo di hende, mi di ku nan, no, di deporte si, Andy sa basta. Mi ke men, Of di kijk, softball. e softball. Sa e guy ki ta bin di e mundu di sport, ke koni, tempo di top 95, tempo ta narrador deportivo ta tano. E meta ta narra na pasobra tin trabou, na kita di loto, pasobra e la mafia. No, pero despues trabou aki, bo Anto, bo bay traha na, Bo bay. e klerk na front desk di Hotel Central of Si. tambe Of housekeeping. Bo por hasi housekeeping na Hotel Central. Boso tremendo hotel ku boso ta trahando ku trahadó ilegal i boso keda sin paga nan. Nan mester ku sla boso paga nan. Usa chòler pa paga. Poko adikto boso pone traha. Ke men ègt un kos shouro. Ègt kos. Yo sé boso bisa ku nan hòrta anto boso keda sin paga nan. Ègt un kos di famia Cruz. E kos si ta kos shouro. Kòrda bon, ora un yu, ora un yu ta kapas pa pone negoshi riba nòmber di su señora mama pa nan por enrikesé nan mes ku plak i loto. Pasobra nan a pone nòmber riba tur hende Tur hende. ocho negoshi. Anto nan a yega asta Sofien di Sofia, Sofien Holding. E ora i ta mustra bo ku bosnan no ta bon di kabes. Ku boso ta kon narsista, niet goed wijs. Ke men, awor boso bai habi hotel. Por ki boso ta pone traha den chòler? Ke men, bo ta kere ku Embassy of Secrets of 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 Iberostar. Nan ta bai traha ku tipo hende asina ta kontratista bo mester ruman. Pero bosnan ke hasi ko bou man. Boso me ku boso me dal hende abou esei bos ta haña. Pero atrobe mi ke defende bo den deporte pasobra segun mi bo ta un gai di softball bo ta un gai mi ke mi ama hunga beisbol hopi aña pasa den añanan ochenta. Mi ta bisa hunga beisbòl, ma ken ta banki mas ku mi a hunga. Pero m'a bai vèlt, m'a bai vèlt sikiera. Pero abo ta un gai di sòftbòl ke men ama pensa ku por lo ménos picha bo por picha ruman. Awo Speed, abo na rewega ki ruman? Na rewega? Bo nare wega aki pasobra ta un lansamento. Un lansamento akinan di nos ministro. Pam! Dead ball! El a dale, el a dale señor, el a dale señor. Awor ta bin pidi sorry, ta bin pidi sorry. No, ministro. Ey, na ingles nan ta bisa you had one job to do. Un tiro Simbóliko. Wak el a dale, el a dale señor Dale Guevara. mucho un bala. Dale mucho un bala. Paso show ke hasi. Ta saca bala, prome bate, dale mucho benta bou, anto kore bai lanti, ay, pica. Pica. Ay, ah. Minister mas briol di mundo. Un Vergüenza. bala bo mester a tira pa un, un simbolicamente bo habri e wega. Ba dal e bateador ke bala. Awor boso invita un penjul bin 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 picha pa boso dan pa habri boso wega. Ni esei Eso bo hasi. se, ruman. You had one job to do. Ruman, mi kier a defende bo den deporte, pero awor resulta ni p'esei bo ta sirbi, ta p'esei pueblo ta votando masalmente pa yuda minister president. Paso, kòrda bon, lider di mep a manda un relato i nan bisa, no, ta oponentenan ta bisa ku mester bin kambio ku sèt. Señora, bo ta komprende politika òf no? Anos si ta biba di politica, nos ta comprende, nos ta gusta politica y nos sa cu den parlamento te tur school cu m'a bay bo mester 21 voto, bo mester 11 pa bo vota pa bo tin mayoria, 11. Si bo no tine bo no tin mayoria. Kimen awoki parlamento di Aruba ta tie, empata na 10. Y ora ñun ley ta pasa. Pero señora bo sa masha bon, bo ta manda un press release estupido asina, bisa ay oponentenan po-. Nos ta oponente politico. Anos ta duna bo oposicion pasobra nos ta bisa bo e berdad. Ta berdad nos ta papia, bon bo hiba nos corte, hiba nos corte enton. Si nos ta gaña, bay keha nos, pero bo no por. Pasobra tur hende cu dos plaki senti sa, si bo tin un parlamentario interna den hospital cu no por cana, ku no por subi trapi parlamento pa bai vota, e ora bo no por yama un reunion. Si bo no yama e reunion, pasobra bo no por bai vota den hospital. Bo mester ta den sala pa bo vota. Ke bo tin ku bin hasi kambio. Si bo hasi kambio tin ku Besaril tin ku drenta. Kaminda Besaril a kabi lanta su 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 negoshi rijschool. E ta bai duna rijles bek. Un tempu si ku mi ta duna kaba ku duna rijles. E e e e kompania tin un nòmber, pero den pueblo nan ta yam'é Hit and Run Rijschool. Ke men einan bo ta bai kurso speshal ku ora bo dal outo betra, kon bo ta move di bia laga bo señora bin tuma e kulpa. Hit and Run Rijschool. Anto, pero nèt awor e por bira parlamentario. Pa si pa boso no laga e bira. Pero si e bisa no, e ora di Joe Coleman, boso ke pone un ministro. Ta nos mi e konsehá bosnan. Pasobra ni esei boso ta sa. Ta nos a bisa den enfoke ku boso bai yama Andy djaweps a tardi bis'é ku Andy kuminsá grita den kokolishnan. Pasobra el a mira kaba tur su proyekto di sòftbòl ku e plak di loto ki ta kòrda bo ta bezig ta purba kita loto for di e kanadesnan pa nan hañ'é. Dos biaha el a hür el a hür e El a yama conference conference center. Renaissance Club dos bia caba den un persconferencia pa A bisa cu anuncia Lotto bira di Aruba. cu Lotto bira di Aruba. Ainda Lotto bira di Aruba. Andy! Te cu pa dal hende cu bala dead ball, ainda Lotto no por bira di Aruba. Pasobra e ta bay bira tampoco, pasobra boso no tin cen. Boso ta bay manda e ex bankero. Boso ta kore guy cu ta director di AIB, cu no por bira director nunca mas di un banco na Aruba. Boso manda bay tur caminda na Corsou, tur caminda bay busca cen pa Lotto. Tur banco a bisa si CBN ta out y e loteria di Aruba di worde maneha door di mep y Andy, niun banco na Aruba ke financi'e. Nan a bay te Corsou speed. Ta door di Andy CBN ta den awe. Pasobra ningun banco na Aruba e tempo ey cu Andy Croes a desgracia Aruba su loteria ta CBN a disidí e ora di hinka plaka den pa e loteria keda eksistí. Pasobra ningun banko, laga mi ripití e koki pa boso skucha, ningun banko di Aruba kier a saka un man pa skapa loto di Aruba. Kòrda bo, komo sinku banko. Ta un banko tin Aruba, Tur a nenga. Anto CBN a disidí e ora ei. Kore risiko. Di invertí i awoki, danki Dios, ku bon maneho na Aruba, Na man di hende drechi, no hara gana pa plaka manera Andy i su famia ku a desgrasiá Lotto. Un Andy ku a pèrdè kaso pasobra nan a traha un kontrat asina bon trahá ku ningun gota di awa por a pasa i penetrá den e kontrat aki. Pero hues a bin ku feneta. Pum! Pum! El a rementá e blas. Pasobra nan a traha asina nèchi. Ku si nan mester kita Andy nan mester pag'é mei miyon florin. Anto por sigui ku hues a hasi ora kibra e feneta, dal e feneta, el a bai kas ku sero florin brother. No ta wega. Andy Cruz a pèrdè kaso, hues a mand'é kas ku sero florin den su saku. Mientras ku e kontrato a bisa ku si bo kibr'é, kon ku bo ta kibr'é? Bo ta speed, bo ta kòrda tempu bo ta kore den e pikòp blanku di bo tata asina ki single cabin, bo ta kòrda ku. Bo taba kore kuné? Amo a kore kuné, si. Mi taba kore kuné. Ma fié, mi no fié, fié. Bo ta kòrda, bo ta kòrda Inky Lawrence tabata forma parti di Musical Time. Anto bo ta kòrda un tempu, tempu bo ta skucha Ruben Trax mèrdia asina ki dos pa sinku na Kanal Nobenta, ta tin un kantika tempu ei ta bisa, No kana sako bashi, pèrèpèpèpèpèpè. Awèl, esei bo bai kuné, Andy. Hues a manda bo sako bashi, sero punto sero florin, anto bo a keda ku debe pa bo paga, pa bo paga modik tambe e abogado, pero ya, esei ta bai kobra bo. Pero esaki ta Andy e tempu ya. Hebui. Aunda tur e weganan ku basi ku loto a hiba bo? I bo, i bo no a siña bo les. Pasobra bo ta purbando atrobe. Pasobra bo ta purbando atrobe, pero nos tin bo, nos tin bo kaya hot. Ta pesei bo Tin bo lur. So nos ta lur bo. E tempo ya no tin Patrick ku speed na radio merdia pa pa lanta pa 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 pueblo ta pendiente di bo koi showronan. Awor ki si mesora ke men ba kore yama na Kòrsou bisa no lo mai lo mai ta ken a bai papia. No, ki mishi bo bai puntra. Ki mishi bo bai puntra ku e shouro? Abo ministro. Pero nan ta mes ta lur bo ruman. Abo so no. Boso tur di den nan ta lur. Boso kai ta hot. Esnan ku bo ta manda tambe. Esun ku bo ta manda tambe. Bo ta manda hende bai dilanti pa bo meke un tiki patras. Aha, pero espera nan ta papia tambe. Ke men hehe. E, pero en todo caso nos ta bai e. Tempo pa laga nos ki ruman. Pobrecito Marbenz a keda pegá te na Berlin allá. Bon pas'é tampoco. Mañana nos pasa, mañana nos tin Dangui tambe pa pasa ariba e Ah, Dangui ta na beach beach. Sushi, nan ta pone awor nan kusa stiwa barí, DOW konfirmá ku ta mas i mas sushi lugarnan área ta Awor ki birando. Dangui, mi ta bisa bo dje kaba mi ruman. Awor ku a sali ku abo ta e ministro ku menos pueblo ke pa bai parlamento, awor si bo koe abra. Awor si Evelyn ta Evelyn ta bai plaka riba bo. Pero Unda bo bai e ta bin para ku bo. Zòrg pa bo tin un bo grupo di hende kla pa kontrolá tur urna. Pa e pasa bo seis por nuebe trobe. El a pasa bo un seis por nuebe un bia kaba danki. Ultimo elekshon. Ta bo mester haña foto nei pero segun mi no a bai nan a bai riba number robes. Nan a bolta e kos. Segun mi ora di konteo un hende a hasi un strategische fout. Pero awor ku nan mira ku abo ta esun mas popular den e desgrasia ku tin nan, nan mira ki Evelyn ta bai plak riba bo. Awor ki Ya ta kaña bo sombra tur kaminda kaba. Tur kaminda bo bai ku ta kos positivo e tambe ta bin. E tambe ta kore bin. Ora ku tin problema e ta bin. Ora awa basha na hospital ku problema e ta bin yuda bo. Pero asina den kòrta un sinta e ta mete ei. Pero awor e sa ku su kaya ta hòt i di bo ta okey, kere mi. No bisa den kokolishi ki ora bo ta bai baño danki pasobra Evelyn ta bai kompañá bo na porta. Kòrda ka taha bo. E ta bin bo tras pasobra bo mes sa ke koki ta bayendo ruman. I mañana nos ta bin mustra boso tambe riba e wega, e modus operandi di DOW ariba sierto kosnan ku nan ta hasiendo, tuma sierto desishonnan di ken si, ken no, i kon nan ta ferfelá nos yunan di tera, pero esnan ku no ta yu di tera si ta haya okey pa lanta kos bai tres, kuater piso, bo ta bai tende djis mañana tur e konan. Akinan bo tin ku bai tres piso? E otro banda di kaminda bo por traha kuater piso. Speed por rèk su kurá te asera, Patrick ta biba un kaya despues, anto Patrick no por. Mi ke men malon, ta ki bo ta bezig kuné na DOW? Kiko bo ta bezig kuné? Bo ta trese duda den e Boso ta boso ta trese voortrekkerij na papiamento, faboritismo, e kos ta bai bira un un e ta bai e por desemboká den kasonan den korte di Gelijkstelling no. Si bo duna Speed, bo duna Patrick tambe. Speed su cas ta mas importante cu di mi? Of Patrick su cas ta miho cu di Speed? No. Bo duna un, bo tin cu duna tur. Pasobra nos tur ta igual riba e pais aki. Pero DOW ta campeon den haci uitzondering. Anto e ora Kaya ta cuminsa papia dicon bo ta haci uitzondering. Ken a haña of ken no a haña. Pero esey bo tin haña ora bo ta haci excepcionnan. Pasobra esun por pone pion dilanti kas, e otro no mag. Awor tin mas problema. Esun, esun ta haya su permiso pa su parking lot, DOW ta bin kontrol'é, el a saka su dokumento, mi sa ta miti e koki. No, paso esun ku a bin kontrolá un haya nada bou man. Anto Paso despues hopi dilanti di biaha esun ku a haya su okey di parking lot pa e traha su parking lot pa su kondominio, bira wou otro banda, tres piso bo mai hisa e E área ei. edifisio, anto el a e persona esun di kuater piso. A ami ami ta komprondé mas. By the way, tin un abogado, esaki ta esaki ta re redo kayente. No bai bisa niun hende, nos ku boso. Tene pa bo. Tene pa bo. Tin un abogado trahando un kas, un mansion grandi na Malmok, ku pool i todo. No sin por traha tokoyo, bo mes sa. Bo mes sa. Anto, anto, ey, ey, anto no bai papia, pero ta ku nos plaka. Ta ku nos plaka, anto senta tur. Plaka ku nan a Enriquece. gana fácilmente dor di ta na poder, nan a strika i ta strikando plaka. I nan a kumpra un lugá tambe. Nan a, apart ku nan a traha un edifisio den Em, John G. Emanstraat, awor nan a kumpra un edifisio tambe kaminda tabata un video center, tabata un lugá di seguro. Nan a kumpr'é bashia abou. Ta henter e kaya nan ke. No, ta henter tur kon nan ke. Heren ta kumpra wata toren tambe. Ke men keda pendiente, mañana lo bo tende mas di esakinan. E kas. Bo ta kòrda tempu bo ta mucha. Juffrouw Katrinchi ta siña bo den, ta kon yama e kleuterschool ku nos a bai di juffrouw Katrinchi? Trae skoa, trae skoa einan. Sí, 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 sí. Ta kòrda ku e mes, segun mi e yama, ha mi tin e nòmber den mi boka mi por sa ke, pero e esun hopi hende, hopi hende nos edat a bai serka juffrouw Katrinchi tras di skoa. Bo ta kòrda ta tin manera un un kop blanko, un un trailer blanko. Ma bai promé ke el a bai, promé ke el a muda einan. Ami bai E nan si. tabata banda di, e tabata den e e e e lugar di seurnan, kaminda ku mi e seur kara zuur asina. Zuster Juliette ke otro. Aha, ke otro. Banda di banda di Rosa College. Awel e ta e kaminda ta biba, einan tambe m'a haya les fo'i m'a fo'i m'a bai serka juffrouw Katrinchi nan. Segun mi juffrouw. Bo ta e Rosa College kinan? Einan. Anto bo ta den kura bo ta drenta, bo ta haya einan. Indianenweg. Ok, einan, si, Indianenweg, Segun mi ta Concessieland, nan tin un etcetera. nomber pa e zusters van zuster Dominicanessen, algo asina. Awel, e den, pero despues el a bai pafó, bani Pero cosa. juffrouw Katrinchi ta di trai airport di no. E nan ta biba? E tras di aeropuerto nan ta biba. Ma e bai su casa con hopi aña despues si. Ma e bai straf, bai chapi. Ma bai, ma bai hiba un straf bieu. Pero juffrouw Katrinchi a siña nos e tempi, bo ta kòrda e kantiga Speed? E kas, e kas ta bon traha, e kas, e kas ta bon traha. Awel, e príncipe heredero ku ta strika delastro un kompania di gobièrnu, kompanianan estatal, ora ku gobièrnu mester empoder'é pa e representá minister raad den desishonnan den kompanianan estatal, tur hòtèl nobo ku bin ta bin si ka dje imaginá bo. E gai ei ta traha na un kas, pero no un kas, Un kas, un hòtèl. Un hòtèl. Ami ta yama e un hòtèl, pasobra e grandura di e pisina ta mas grandi ku mi kas. E e kasi e por bira un pisina olímpiko. Bo por kohe henter e bario, ban di Malmòki, hera bo ta dèlo bula den pool, mi ta bibi banda, Rona Koster, tur esnan bula den Marisol, tur ta biba den Malmòki banda. Bula den e pool, pasobra un pool gigantesko. Pasobra Ta no sen no ruman. Tur kos pareu. Nan Ta traha no kumpra lugar sen. den John G. Nan tin ku probechá, promé ku gobièrnu bai kas, nos tin ku probechá awó. Awó, pasobra ta ken ta handle tereno awó? Ah, ke. Dis check, no? Anto nan Malmok la e tereno. Malmok. Malmok weg, imagina bo. Pero mañana lo bo tende mas, por tanto pone un potret bo wak tambe. Hasta bo wak e pisina ta yen di awa kaba. Bo mag bin landa tambe pasobra ta bo mesa. Aruba danki. Un chapuzon. Pasobra Glenn Tromp ta warda mi aki. Shonan. Y nos ke banda, nos ta laga bo den man di e, e, e. Ora bai manda un sunchi no. Pero ora bo, Benny prepara e saco, paso e homber ki a bai loto, anto el a bai cas cu un saco si. E tempo ya Andy. Andy, ora hues a dale ko pasa e feneta kibra bo contrat ku ta sera den un blas. E mei miyon ku bo a traha un debe riba dje kaba. Ora hues a hinka e feneta den bo blas, bo ta kòrda ki bo pensa? Bo di, Amo Edmond, awor nos a bai kasa ku bashi. Awel ta asina bo keda. Den kontempo baye. Den kontempo, den tempo di musical time, pasa un bon tardi te mañan, merdia, den mesun ora, den mesun emisora. Si Dios ke. Te mañan.